Señor tur, bonochi, bonochi. Felis nochi personal aki na Hulanda i un bon tardi personal aya na Kòrsou. Wèlkòm serka nos riba bo página Entrevista ku awe ta otro dia mas ku nos ta bai tin un programa sumamente interesante pa bo. Danki na tur e reakshonnan ku nos ta risibí relashoná ku e programa djayera ku Miguel Goede, kende sin mas a duna un kátedra di programa. I otro siman djasabra, otro siman djasabra nos lo bai tene un bes mas pa asina ei kombersá, dialogá riba diferente punto sumamente interesante. Nos profeshonalnan sigur ta haña e plataforma aki pa nan por ekspresá riba dje, pa nan por komuniká i dialogá ku komunidat riba dje. Loke ku mi ta mas kontentu kuné hopi bia profeshonalnan aki no ta hendenan ku ta gusta publisidat, manera señor Guda mes ta un di nan, pero el a duna nos e espasio i konsedé nos entrevista i bo por a mira e reakshonnan positivo ku tabata tin pa e programa aki ayera. Na nòmber dje tim di entrevista ku nan mi gradisí Miguel Huda di a hasi esaki pa nos ayera i pa bosnan mas klaro ku ta sigui nos. Awe nos ta bai riba otro área. Awe nos ta ban kompletamente otro. Awe nos ta ban kòmbersá riba farándula. Mi ta bai kòmbersá awe ku e hende ku tin tur loke ta trata notisia farandulero dominá. E hende ku tur loke ku e bisa di farándula tur hende ta skucha i tur hende ke sa semper bai kiko ta su pensamentu relashoná ku farándula den último añanan aki. Laga mi yama bon bini Shadwin Kòrá van Nijte. Promé ku mi yama bo kompletamente wèlkòm, mi ke pidi bo diskulpa, awor mi ta mira ku nos a skibi bo fam fout. Mas ki Feliz, feliz anochi. Feliz anochi na bo na Hulanda y nos na Kòrsou aki. Feliz tardi. Uh, mayoria hende ta skibiele asina, so e Van Nijten di ami ta bin di uh, parti di Venezuela, di Maracaibo. Te kere nan hopi hende ta skibiele kontra mi. Oh, ok, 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 ok. Nos, nos disculpa sigur pa esaki. Um, mi no por comente, pasobra ami si tabata sa ke mester ta otro. Mi no por comente kon el a pasa mi bai, ke men di, prome ku nos hendenan bisa algu den e komentario, laga ami disculpa na nomber di e team di entrevista ku riba esaki. Ora kon ta ku bo? Bon, pa mi ta un placer ta den bo programa entrevista ku awe atardi na Kòrsou, anochi riba Hulanda. Bon, bo sa kaba, ta un temporada difísil, pero bon. Sigur, sigur. Temporada difísil. Dikon ta difísil para? Ki ta pasando ku farándula aparte di Covid? Bon ya, mundu kompleto Covid tin dominá, pero na Kòrsou e ta e tin su partinan, ban bisa den otro palabra, chistoso kuné, pasobra tin tin algun parti ta habrí algun parti ta será. E parti ban pone den un bachi bunita internacional ta habrí, anto e parti local ta será. Pone den un bachi, un bachi nechi asina. Sí, De otro un bon banda, e, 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 nego, e negoshantenan, e negoshinan hulandes sí ta habrí, anto esunnan krioyo ah, ta será. Si bo ta un bon, bo ta un bon reportero ku no ke buska guera, bai keda un bachi masha nechi mes. Eh, No masha bisa ku bonito ba, mes. si, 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 pasobra bo tin ku kome foi tur, tur e hukinan, abo tin ku kome foi nan komo Sí, reportero. sí. Ban un rato promé, ken ta Sherwin Kòrá van Nijte? Kon bini bo ta e reportero farandulero mas popular na Kòrsou? Kiko bo a hasi ku bo a roba e merkado aki den un par di aña? Bon, bo sa mi ta kere na Kòrsou bo tin ku bin ora bo ta hasi un kos, hasi el 100%. Eigenlijk tur hende ku ta hasi nan trabou, meskos ku abo tambe den bo trabou tempu bo ta na Kòrsou, bo a dominé bon pasobra bo hasié 100%. Momento ku bo ta hasi bo trabou 100% outomátikamente e ta bira bon. Ami, mi no ta, bo por ta mi amigu òf bo por ta mi enemigu, pero momento ku un bèrdat di bo tin ku bai den korant òf e tin ku bai radio, Via di mi e ta bai stret stret, ke mi no ta dobla, mi ta wansa, mi ta skonde nada pa niun hende. Anto e otro parti di mi ta ku ora mi ta entrevista ku hende na radio, serka mi bo no por bin gaña nada, so ami ta stret bo mesora e nanan, hasi e liña stret stret splika bo kon e bèrdat ta. Anto mi ta kere despues di algun aña di kritika el a bòlta awor bira e parti ku tur hende ta gosa ku tur hende ke bin serka mi pasobra no serka nan, serka mi nan sa ku nan ta haña e kalidat di entrevista ku nan meresé. No paña di saco. Sí, no paña di saco. Awor aki kòrda bo ta na, bo ta skibi Farándula pa Vigilante. No, te mas es semper. Sí, bo a skibi Farándula semper Vigilante, sí. Um, pero pero bo a kuminsá promé na radio, no? Sí, mi a kuminsá mi karera, mi ta kòrda 2002, Na momento ku Glenn Thomas a bandoná Radio Direct, el a bai Tele Curaçao, anto einan Argenis Huerta a yama mi. Normalmente si fe dia mi yega Kòrsou na aña 2001 semper mi tabata ta tende programanan di radio, vooral temporada di Festival di Tumba, mi tabata ta bisa esnan ku ta presentá e programanan, e DJ locutornan ku einan bo santi un fout, einan no ta asina, esaki tin aña aki, esaki tin aña aki, anto bes di aña mi a bin ta haña e nòmber kaba, anto ora ku mi haña kòl di Argenis Huerta na 2012, 2013 mi mester besi el. Pero dor ku mi tabata den mundu di bodybuilder e tempu ei, hopi hende no a mira mi den e posishon ei, anto hopi bisa kiko mi ta bai hasi radio dor ku mi no sa nada di historia di farandula ku festival di tumba i karnaval. Anto e promé aña manera mi a drenta, nene ta bisa den boki pueblo mi a dal un grand slam, kaminda ku mi a sakudí tur hende pasobra mi ta presentá historia di tumba i di karnaval sin papel, sin nada. Tur loke mi ta hasi ta un don ku Dios a duna mi, ta algu ku mi papa defuntu tambe ta tene hopi mas miyon ku mi si. Anto esei mi tambe hay un tiki for di dje, anto esei ta loke ku mi ta hasi. Mi ta papia ku tumberonan, mi ta papia ku artistanan, nan historia completamente fo'i mi kabes sin ki mester bai wak den buki of den den riba computer of nada otro. Anto ta esei ta loke ku a hasi mi apart for di e otronan. Sí, mi ta kòrda bo ku nos amigu Geny Huerta Sí. pa transmishon di direct e aña segun mi tabata tin un hende mas huntu ku bosnan. No, E nos a kuminsá transmishon. ami ku ami ku Argenis Huerta promé, Sí. anto na kaminda a Rovet Dereks A a Rovet. presentá Aralis Dap pa bin join e team di Paparazzi Direct. Pero esei Sí. tabata na kaminda. Mi familia suya, sí, sí, sí. Anto, ese tabata ki aña ku bisa? 2012. 2013. 2012 ma e yamada, 2013 ma kuminsá. Ok. Dos, ah, Um, 4 di januari. O ami ke bai un tiki mas promé ku bo, paso mi ta kòrda un par di aña mas promé, bo tabata te hasta manager di era, tòg? Bo tabata No, manehá. ma sí, esei tabata na 2002, ah, momento ku mi ku Paul ta masha bon amigu mes, Paul ta amigu di kas di mi papa defuntu. Ah, 2002 Paul a puntra mi si mi por a yuda era, anto na 2003 mi yu muhé mas grandi di diesinku aña, anto nan a pone un fiesta, nan mester bin fulano, nan a pone un fiesta ku era, no game, Gio, anto ku DJ Gio kila tempu ei, den den Spoons, pasá te tempu ei, anto djei e ora ei Paul a puntra mi si mi por a yuda nan ku e banda. Anto ora ei mi a kuminsá pa Joe Black a stòp ku e banda, anto ora ei ami a tuma e banda kompleto over, pero na kaminda mi a hasi e fayo di mi bida, e prome fayo, kaminda ku mi a bai mishi e tesoro di e fanatikonan di era, mi a bai kambia front di e banda. Ami a pensa ku si e banda hay un front yòn, e e farandula ta bai kambia pa e banda, pero esei ta e fout ku mi a hasi pasobra e fanatikonan di era no ta laga e front di tur tempu ei ku ainda t'ei kai pa nada di mundu. Dor ami a pensa, mi tin mi ta bini ku Michael Long, Dennis Bonnie ke den front, Paul a bai patras, ta tin un gai mas Mingel den front, plus e gai di Aruba, mi di e front ke ta bira e front, plus ku Rajiv Landaeta, esaki ta bira front nobo di era, pero e no kai den bon tera, anto nan tur e musikonan ku ta forma parti di era parti patras, Nan tiki tiki kuminsá bandoná e banda. Anto nos mester buska músiko nobo. Anto nan a kambia e nòmber hasi el e real artistanan nobo, era nobo. Sí, era Pero nobo, sí, mi e di dos, sí, e di dos fayo ku mi a hasi, mi no tabata konosé e merkado di pone pia di Kòrsou. Ke men hendenan ku ta hari ku bo, anto traishoná bo mesora. Anto e di dos fayo tabata ta, ora ku mi a bai, era nobo a bini, era nobo a sa di dal duru, ku un CD ku un piesanan mi ta chupa premu mas ku un komposishon di Joke Pasial e tempi. Ku a dal masha duru mes, pero diripiente nan a kuminsá blòk nos fo'i tur kombinashon. Anto esei a pone ora ku mi mes mester a organisá e fiestanan djabièrnè, djasabra i djadumingu. Tin ora tabata hasta djaluna. Pero ta sali bo kada dia bo mester tin patiki 10,000 lelu pa bo pone un fiesta. Anto rei, despues di sinku, seis luna, mi papa defuntu bisa mi ku mi ta sera e kranchi, pasobra eigenlijk ta e tabata e homo finansier, mi ta sera e kranchi pa bo, si e koki no por sigui sinti aki mas, ku bo ta saka so, anto mi ta mira di uno ta drenta. So mester a bunga den su negoshi pa asina pa saka sen, anto e no e no a tuma e premu ei, anto el a saka e steker. Anto e si don e toko saka steker si, pa bier bo nada mas. Anto ora mi a disidí ora di laga e formashon musikal pasa pa historia, pero e nan a bin konosé kiko ta hende, kon mi ta bisa bo awor aki algu ku mi no bisa nunka, ku mi tabata na Bragas, mi ta kòrda e na na Chulo Brunken huntu ku Yati e yama mi, anto nan a splika mi ku nan tin un kombinashon, e promé banda ku nan tin ta Chun, anto nan tin Gio. Nan mester di un banda mas. Anto eiden sintá nan a bèl Chibi Duran na telefòn. Riba telefòn di kas e tempunan ei. Anto riba e telefòn nan a bèl Chibi, anto bisa Chibi no tabata sa ku mi ta eiden sintá. Anto nan a bisa Chibi nos kinka era. Anto Chibi di ku nan no, saka era afó, no tin mester di era den. Anto fe nan a konosé kiko ta hende, pasobra Chibi ta mi primu. Anto nan mi di, Epa, wanta, e kos aki no ta ole bo mas. Bo primu mes ta kòrta pone pia pa bo kinan, anto ora ei Bo tin ku bo tin ku hala for for di e e mundu di farándula ei di banda. Ora bo bisa ora bo bisa Gibi ta bo primu, mi tin ku bai bek ku ta ta tin un ratu ku ta seka Gibi bo mes bo tabata presentá Fefe Farandulero tambe despues. Sè, despues kiko a pasa, despues ora mi tabata ta na Direct anto ami ta un persona ku ami Javier mi no ta hasi nada pa number dos, tur loke ku mi ta hasi mi ta hasié pa number un. Ki men di, mi no ta hasi nada pa basila. Anto esei a pone ku den e programa Paparazzi, ora ku invitadonan bini, ku mi entrevistá nan, bo ta sinti e diferensia mes ora. Kon leu ami ta for di e otro ko-presentadó ku tabata Arali Zaap. Anto einan a bini ora mi a bisa Argenis ku mi no por sigui asina aki ku ku mi ta ku un hende, anto ora ku nos ta papia, anto abo sa e saber pero hende no sa, anto e ta traha bo. Sea e ta tumba bo abou, anto boso tur dos ta keda bo bentá, Òf boso no ban huntu, pero den kaso ke no bai asina. Anto ora mi a disidi ora kei, nèt e temporada mi papa a bira malu, anto mi papa a fayesé na 2014, nèt 2 di yuli, dia di bandera. Anto ora ei ami a distanshá mi mes for di mundu di radio, pero mesora promé ke esei tabata tin negosiashonnan kaba ku Feco Gomez a kuminsá negoshá, Julius Coquito Coco a kuminsá negoshá, anto Gregory Chayanne Gonzalez tambe a kuminsá negoshá e tempu ei. Ku nan ke mira mi huntu ku mi primu mende na na radio mas. Pero mi no a wòri kesei pasobra mi di ya papia tur hende ta papia. Ora e entiero a tuma lugá despues mi tabata ta rustig den luna di òktober Djiba bia mi bisa mi pasa sega dje na radio riba un djarason anochi. Lo komo primu bo ta bai bishit'é gewoon. Ora mi a bai ora mi a yega el a bisa hendenan el a habri radio bisa ku awe ta presentá su presentadó nobo di e programa Fe Farandulero. Anto el a presentá e team nobo ku ta entre mi persona kuné. Ku a resultá un team eksitoso pasobra loke ami tabata sabí den dje ku nan no a mira, ku momento ku Gibi tabata presentá e programa ami tabata sinta ketu analisá tur moveshon, tur loke e ta papia, pasobra ami ta biniendo Gibi t'ei kaba un par di aña. Anto asina mi a kopia hòrta tur su kono ku e tabata hasi, anto hinka nan den mi formula. Paso ami a krese riba tres hende, Javier. Mi a wak for di dia mi a Kòrsou, Julius Coco, Rignald Maduro i Angelo Virginio. Nan ei mi a wak semper, anto mi a hinka mi mes ku nan den un blender, anto mi a mix nan huntu, anto mi a saka mi mes afó. Anto ora mi a yega radio mas ei, mi a ku un tiki di Gibi tambe ponele, paso Gibi tambe tin hopi konosementu den mundu di farandula. Anto huntu mi di dia mi haña un chèns di presentá Fè Fè mi so, bo no chi paga lus pa tur hende. Anto esei a sosodé tambe e temporada ku el a bira malu ku mi mester a tuma e programa over. Anto na e programa a kue un pik masha haltu mes ku el a mata Paparazzi kompletamente, el a mata esun na Radio Krioyo kompletamente, anto esun na 106.3 kompletamente. Okay. Pero e fout ta na banda di Gibi, ora ku Gibi a bini bek, ke el a recuperá, ke el a bini bek, anto ke el a habri e mic sinku pasá di nuebe, no te lubida nunca mas, bo sigur un 12, 13 invitado, pasobra mi ta hopi konosí na Kòrsou, ku tur siman mi tin riba 15, 16 invitado den programa. Anto el a habri mic, anto el a bisa, Kòrá, danki ku bo wanta e programa pa mi. Anto esei no a kai den bon tera. Seka ami i seka invitadonan ku tabata tei. Pasobra bo por bisa danki bo wanta e programa pa nos, ta otro foi danki bo wanta e programa pa mi. Anto ora mi a sinti mi komo e di dos plato. Anto ya foi di nan a bin manera un un mal komprondementu. Anto ora ma mesora esei a yega na e temporada di MC Monti a bandona Radio Mas bai Active. Anto m'a topa Active, m'a topa Monti na apertura di Tambú, riba Brionplein, anto mi tin algu papia ku mi, anto el a kuminsá papia, mi no tum'é na serio pasobra nan ta un radio nobo, nan ta tene dos trahadó e tempu ei, òf ta tres, MC Monti, Aragon, anto ku e gerente mes ku ta Arturo. Anto mi a bai sinta ku Arturo ku MC Monti, el a kombersá, mi di kuné okey, bo ta mi palabra, pero mi tin ku bai kas bèk si, pa mi papia ku mi señora pasobra ta e for di e tempu ei, for di 2013 ta manehá e ta mi para como mi manager. Anto dje nanan nos a bai hunto ora na Arturo. Anto nos a duna palabra ku ok nos ta bai on, anto ora mi a bai serka GB ora ei, anto ora mi a bis'el ku mi ta stòp aki nana, anto mi ta bai ku un reto nobo. Anto el a puntra mi, kua radio bo ta bai? Mi di kuné mi ta bai Radio Active. Anto el a bisa mi, bo ta bandoná un radio na Murun bai un radio ku no tin sintonia ainda? Anto un palabra ku Reinier Leefrok a bisa mi i Cheyenne Gonzalez a bisa mi semper, no ta e radio, ta bo. Ke men di, no ta tempu bo tabata ta na Kanal 11, no ta Kanal 11, ta Javier Kras. Ta abo nan ta volg. Anto e nan maya e second speed, mi di oké, mi ta bai. Anto mi ta kòrda ora ku mi a bai, nan a lansa un monton di krítika riba Facebook, bisa ku esun ku bai ta hasi falta, esun ku di mion, tabata tin un DJ, DJ Sandro, tambe a abri mic bisa ku bo no ta kla prepará ainda pa e koi, bo mester bai hasi nada pasobra bo ta morto ainda, bo tin un krese. Anto a resultá ke for di e tempu ei, 2016, 2017, 2018, 2019, y si tabata tin premio e aña aki, 20, con tras di otro m'a gana premio di aña como locutor di programa di farándula na Kòrsou. Esei a pasa na Korant skibí tambe for di 2014 te ku e aña aki como esun number un y actualmente esaki ta e di dos aña ku programa di farándula na televishon ku den e direkshon tambe ku tur hende bisando ku despues di Monique, defunto Monique Felida, esaki tur e programanan ta bin ta dominá e plasa merkado na Kòrsou. Ban un ratu bèk riba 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 radio. Um, bo mester splika ku ba ba blender algun ingrediente di diferente hende i forma i forma uh, uh, Kòròfeneite. E hendenan aki, um, Bo a bisa nan e kos ku bo a bisa nan aki, rumannan, esaki, esaki, esaki mi ta bai hasi, anto, òf mi a hasi, anto awe mi ta kaminda mi ta. Hende nan ki nan, nan mi usa e palabra awor, mi ta mira Giovanni Robles a subi, anto nan mi usa e palabra di dje, bo a duna nan honor den esei, kòrda? Nan sa. Semper den tur entrevista ku mi a hasi, mi a duna esei. Semper. Nan mi bisa bo esaki, mi no tin, mi ku Rignald Maduro, por ehèmpel, no ta papia ku otro. Pero semper mi a bisa ku e tres personanan Mi tres role model ku mi a wak riba dje semper ta Julius Coco, Koran Skibí, Rignald ku Bati Bleki i Angelo. E tres personanan aki hopi kritiko semper, nan ta bin den nan tempu, nan ta bin stret aden. Nan tin mesun karakter ku mi den manera di bin stret aden. Semper den tur entrevista ku mi a hasi mi a menshoná e tres personanan aki su nòmber ku ta Julius Coco, Rignald Maduro i Angelo Virginio. Semper ku mi hasi entrevista, kua radio emisora òf kua kanal di televishon ku mi ta, mi a menshoná e tres personanan ku ta riba nan for di 2001 ku mi yega Kòrsou te ku momentu ku mi mes a kuminsá na 2013, riba nan mi a wak ku mi a forma mi mes. Nan mi a kohe huntu, mi a blender nan, anto mi a saka mi mes afó pa asina pa hende nan mira ami, pero no ora mi ta papia òf òf skibi òf presentá, nan mira e zwaai di Rignald òf e papia krítiko di Angelo òf e skibí di Julius Kokito Koko. Anto esei mi a pone mi mes. Mi a saka mi mes a kos. Sin mas, sin mas ora mi mira bo skibi, mi ta, mi ta, mi ta komprendé paso Coco ta un hòmber ku tabata skibi pa bo. Ten ku ami ta traha kuné na korant, e tabata bati bo su página e farandulanan yen tur dia den bo makutu. Despues di nana e tabata bai, e tabata bai switch pa deporte, yena deporte lokal kompleto, ta den skibi, mi ta respetá Julius Coco enormemente pa e parti. Sigur skibi notisia komersial, Parándola deporte y politica ultimo temponan aki sigur sigur un gran un gran hende cu bo a wak riba dje. Awor ora cu bo a pasa radio baña no si radio baña chens na corant despues di nan bo a dicidi cu laga bo bay pa un reto mas. Pero prome bes nan mi usaba esaki si con corant ta bay. Ta interesante pende nan sa. Aparte cu mi tabata ta den e programa Paparazzi Maya un job cerca Jasmine Pinedo como bode. Anto, einan nan tabata tin na 2013 mes, tabatin e dia di prensa. Anto nan tabata mester a lot un auto na Rustenburg. Anto einan m'a bai, anto pa bo mira con bida ta, ora m'a yega einan na porta, m'a bai ami cu mi señora, e tempo nos tabata frei ainda, no biba cu otro. Anto ora cu m'a yega einan, nan a bisa mi cu mi so por drenta, anto mi namorada of mama di mi yuna no por drenta. Anto, pero mi ta mirando tur otro pareha ta tentando huntu. Anto mi ta bisa, bon, ta dikon ta asina? Despues mi komprendé ku e mucha ku ta pará na porta, ku ta Luz Marie Ster, aparentemente lo por ta tin un guera, mi sa ku ta ku mi òf ku ken, anto ora el a tuma su vengansa einan di wanta mi señora afó, anto ami so por drenta. Mi na riba e karchi mi pone dos hende. For di e tempu ei, danki Dios, semper Dios a bendishoná mi ku bon memoria. Ku mi ta kòrda tur kos detayes. Anto ora mi a drenta paden, mi tabata mi so sintá, pasobra e mesanan tabata pa dies persona. Anto sintá na e mesa, mi so ta drenta Rey Doran, ku ta un eks polis ku tambe laborá na Vigilante, ora ku e ta biba na Boneiru. Boneiru, bon amigu di mi. Sí, anto Rey a bisa ku mi na mesa, e ta ku mi hòmber kòrá, ki tin hòmber, bo ta bon na radio, bo tin gana di skibi den korant? Anto mi di ku Rey, ah, mi no por skibi, nunka mi no skibi. E di pasobra Melania ta bayendo te lo Curaçao, anto e posishon ta bira bashí. Sentá enanan a bini Jordan Sambo, ku awor aki ta hefe redakshon na Vigilante, sí, ku tambe ta un bon amigu di mi. Anto despues a bini Brucho Reynes, ku ta mi primu. Anto rei nos kuater nan un ta bisa otro, Rey ta bisa nan dos, ban wak, ban primi pa wak ku kòrá por drenta. Anto a bini Gurney Jansen, ki men práktikamente a bini ter vigilante e sintai nan. Despues a bini Melania tambe, anto despues di Vasco Rat a bini Lilo Sulvaran. Anto Lilo a sigui mi shete luna, bo a bisa for di yanüari te ku yüni, pero el a kere ku ami ta Chris Trek. Anto nan di kuné, no, Chris Trek ta un chòmber tiki mas yen, tiki mas altu. Anto di no, el a kere semper ku tal kora el a kere. Anto e di okey, bis'é hopi bèl mi. Bo no ta kere kos aki, Javier. Mi ta bisa bo algu ku mi ke sa mi ña ke bis'é nunka. Mi a kuminsá bèl Lilo for di yüli. Lilo no kohe mi telefòn. Ora e Rey Durango a bini ku idea, kòrá, kuminsá skibi, manda nan pa mi, anto ami ta plasa nan den korant pa bo. Mi a skibi kuater luna largu, promé un página, despues dos página, sin a kobra nada. Sí, bai di bisa mi, bai, sí. Anto, despues mi comprende ku Gurney Jansen tabata esun ku tabata kobra e kuater lunanan. Anto Rey riba un den november, Rey i Jordan a bisa Lilo e ora ei, nos tin ku bisa bo e bèrdat. E kos ku sali den korant aki no ta di Gurney, e kosnan aki ta di Cora van Eyck. E guy ku ta bèl bo kansa bo tur dia. Anto den december Lilo a bèl mi. E ora mi ta tin sinku luna skibiendo kaba. El a bèl mi, e di ku mi, Unda bo ta? Mi di ku mi ta na Bob Esprit Gym ku ta na Santa Rosa. E di, Wèl, bo tin dies minüt pa bo kore bin punda. Anto ora mi a kore yega, sinta den si Lilo ta doño preshon. E ta pone hopi preshon. Si, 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 hopi preshon, hopi preshon. Anto ora mi a drenta den su kantor, el a kami den forkant di sala, no sinta nada, e di ku mi, Sè, mi ta gosta bo sistema skibi, ami mester a tèst bo asina ei, pasobra mi ta komprondé. Mesora nan a buta un avalancha di mi pasado, anto ora si bo mira mi pasado, bo no por drenta atrás nunka minda. Pero mi ta hopi contento, orguyoso cu Jasmine Pinedo ta esun cu a habri e prome porta, anto ora e tiki confiansa ey, a cuminsa ñe na Vigilante, pero tabata palabranan tur dia di Rey Duran, palabra tur dia di Jordan Sambo y Brucho Reynes, djafó mi a comprende cu e tabata taña palabranan di Melania mes, anto cu tabata un persona mas Chayanne Gonzalez cu tabata yam'e tur ora bis'e cu duna e hopi un chens pasobra e hopi ta bon den cu nan, e hopi di tumba temporada di carnaval. Anto na december el a sinta cu mi. Anto ora e tabata ta dia 29. E di cu mi, mañan bo ta cuminsa. Mi di cune, ah, meneer Sulvaran, mi no por cuminsa mañan pasobra mañan mi ta casa. E di cu mi, wel, mañan tur hende ta sa ta ken ta esun cu ta skibi den Vigilante. Dor di ku bo ta bai kasa, ora ku bo bai kasa, dia tres di januari nos ta warda bo na vigilante. Anto asina e tres di januari mi a bai mel mes, mi a bai mel mi mes na vigilante, anto, pero mi no tabata por a skibi. Ègt ta, bo sa manera morkoi, anto abo ta den mundu di prensa, bo sa ku pa diesunor, diesdosor, bo tin ku sera bo artíkulonan. Awel, Jordan Sambo, Rey Doran, Brucho Reynes tabata tin un pasenshi ku mi, ku tin ora un or pa dos or di mardugá, ainda mi no a kaba. Pasobra mi tabata bai hopi poko poko. Pero Javier sintando den un ofisina ku mi ta tende un gai dos minüt for di mi ta taka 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 taka, e otro ta raka taka taka taka, e otro ta raka taka taka taka. Asina ku e ta bai. Ta kek nan ta kue. Anto No, asina ku e ta bai. Si, mala mi stulo mi sinta wak nan ku ta bèrdat e gainan aki ta tek asina. Anto ora tur tres ta bisa mi Ta yega un dia ku bo tambe ta Bo bin tambe ta kue. yega nan, si. Si. Anto ora ki mi ta mi ta manera un 60% banda di nan, pero e gana aki asina nan a guia mi, nan a siña mi, so Lilo a benta mi den awa brutu ku ami tabata por. Anto Esei ta despues Lilo. di si e asuntu di bo tin ku traha komo chef anochi un siman largu, bo tin ku sera korant. Sera Nan mester korant, si. a traha front ku tur e konai. Anto tiki tiki si mi a bin siña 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 hañando hopi kritika, so mi tabata skibi Skerpi anto hopi hende tabata sa kon mi por a domina e koe. Anto mi ta kòrda un persona a aserká mi na 2014 na momento ku mi kier a, esaki tambe ta algu ku hopi hende no sa, mi ke sa niun hende no sa. ku mi kier a bandoná mundu di prensa. So mi no tabata komprondé kon e mundu ta drei. Pasobra músikonan ta na bo informashon, e mesun músiko ei ta bisa mañana na radio emisora ku no ta bèrdat. Anto einan a kai e ròl di Javier Gras aden. So ta e ta un di e promé persona ku mi a bisa ku mi ta bai bandoná e mundu di korant aki. Anto el a bisa mi, tin dos kos ku bo tin ku hasi. Unu, bo tin ku traha bo nètwèrk, bo mester tin bo nètwèrk, anto wak pa hamas i nunka di bo bida bo bisa ta ken ta bo fuentenan. Ke men nan por bati ku, nan por kritiká bo, nan hasi loke ku nan ke, e mesun wende ku bisa mañana na radio ku no ta e a bisa bo nada, sòru pa bo karga e kastigu ei abo. Anto e nan maña e wake up, mi di ok, esaki ta e plan di ora. Anto ora mi a kue mi pasado, hinka den dje bin ok, nos ta ban e wega tòf pero riba e mundu limpi. Anto einan mi a kuminsá bin bèk na 2014 te ku e aña aki ku Masi elabora. Anto loke ku Masi semper ta fier for di juli 2013 te ku 4 di oktober 2020 mi a traha sin a tuma un dia liber. Ta pa mi a segurá tur mi murayanan ku tur kaminda bon. Anto 4 di oktober si mi a tuma un fakansi te ku dia di awe, mañana mi ta kuminsá labora bèk. Anto te tin dos siman duru. Sí, dos siman duru kaminda ku tur hende kuminsá kritiká bisa ku Lilo kore ku mi, Vigilante kore ku mi, mi a bandoná Vigilante, mi a bira Vigilante mas. Anto mi kasá di ku mi semper bo a skibi di tur hende, bo tambe tin ku soportá bida di prei muki. Anto ora ya mi di ta nan ta papia, anto laga nan kere nan kos, pero djaluna ku Dios ke, bo ta bai sinti diferensia atrobe ku mi ta ei, anto mas fuerte ku nunka. Sigur, sigur, sigur. Mi sa, mi sa di e, e mundu ei, anto mi ta kòrda en bèrdat mi ku bo sa kòmbersashon inanan, ba te asta bisa mi ku bo mester yuda bo, yuda bo skibi òf siña skibi, siña bo skibi, oh, bo palabra e skibi, Siña mi skibi. siña mi skibi, si. Anto Pasobra mi mi ta ta kòrda, ma, wende, ma mi ta bisa bo wende bai Javier, seka, seka Mercé, bo mes primo, ta kòrda mi bisa bo bai seka Mercé, si. Mi ta wende, mi tin bèrgwensa di puntra no wende nada, so si bo no puntra, bo no ta keda kla. Bo no ta keda kla, bo no ta No, keda kla, ami ta si. puntra tur hende, pasobra Tur hende tin un krenchi sabiduria den nan. Anto m'a Sí. puntra bo di mi ora Mercé tin un curso, bai serka Mercé. Anto Mhm. di e curso ei a sali ku m'a bira presentador na televishon. Pasobra di Sí. Mercé m'a yende. Anto m'a Sí. mi dos diplomanan eksitoso tambe. Sí, korekto, mi ta kòrda, mi ta kòrda e cosa. El a bai kasi, kasi 30 luna, 20 i pico luna di lès serka Mercé. Sí, i al final awor aki bo tin bo tin e kurá será pa loke Sí. ta trata farándula dominá kompleto. Sí, anto m'a perkurá pa siele den Reino Hulandes kompleto. So, loke ku m'a haña na 2014 for di Javier ku bo mester tin un nètwèrk, anto ora m'a siele na Boneiru, Aruba, Sint Maarten, Hulanda i Kòrsou. Te men tur kaminda ku tin moveshon, m'a sòru pa mi tin mi pòpchinan pone den boki pueblo Fuente, mi tin tur kamindanan pone. Anto asina mi ta aktivá ataká di djaluna pa djabièrnè i djasaba den korant. Si bo no ta imaginá nan mes kon importante konfiansa ta den e den e mundu di Paso di e di bo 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 fuente no e tin ku drumi trankil anochi si. E tin ku Sí, drumi ku sí, no hende por sí. mantené ni pensa ku ta e. Sí, sí. Anto Esei a por pone ehempel ku esei a sí. pone ku ama krea ña mi tin un krea e personahe di mi bisiña aki pasobra ta yega un kaminda ku e kos ta yega muchu seka di bo. Anto bo tin ku lòs e. Mi ta duna un, na mi duna un ehèmpel hopi, hopi klásiko ku a tuma lugá e siman aki. Mi di, Hepa, falta un pòpchi importante den kampaña polítiko. E gai aki no por keda afó, ku ta Max Sentje. M'a mand'é un app. M'a mand'é un app, su promé kontesta tabata ku E preguntanan ku bo tin riba di e tònder di di òf no di di e asuntunan di Kenepa ta mèk atrobe bo tende? Mes promé kontesta pa mi tabata esei. Anto einan nos a kuminsá kòmbersá. Nos a kuminsá kòmbersá a base di konfiansa. Awe bo bis'é pasobra mèk mes tabata na radio awe. Mèk di ku mi tal e tal partido mi ta bai anto laga ora ku nos kaba hasi tal e tal kos mi ta na bo entrevista. Pero ta confianza esey ta. Ora bo hende ta Confianza ta. confia, ora hende ta confia bo, hende por nabe cos delanta bo, conversa delanta ki hende, bo por dialoga, anto bo ta palabra bo entrevista, bo no ta, anto hende sa si cu den entrevista bo ta bay ta super critico cune. Esey si hende sa, pero Sí, bo pasobra por e, e tin. conoce bo banda, e sa di bo. Juist, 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 juist. Bo comprende? Anto esey ta, esey ta, esey ta locual cu ta un, anto mi ta kere abo a. Ba step in to, ba bisa, ba bisa, ama bisa abc, na, na mi, na mi splika por ta pa nos hendenan sa un ratu di mi, no. Tin algun hende mas importante mes den mi karera den media. Stanley Ignacio, ku ta tata di tur hende den media, si no ta pa Stanley e kurashi ku mi tin aki lo mi no konosé kosi nunka di mi mes, paso manera Lilo ta hasi, sa bo benta bo den awa, ta asina Stanley hasi ku mi tambe. E promé simana na Extra, es mas, Stanley no a ni aseptá mi, mi no ta pidiendo ku aki mi yòmber, mas ya tin diesocho aña, ke mi diesocho aña pasá nei. Stanley keda no ta ni aseptá mi e promé simana pasobra ta ken e gai kabine ta. So mi min via dje, mi a bini via Valeska. Valeska Diaz, tremendo tremendo pa mi pa loke ta trata pa loke ta trata skibi. Anthony Pieter, un ruman homo grandi mes mes den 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 e trabou aki. Lilo mes ta unu. Ramon Yeung, anto e hende ku mas m'a siña for di dje ta defuntu Edsel Everts. Pa e tiki tempu ku m'a traha kuné, Edsel a siña mi ku tende ni maske kon bo bos yega. Anto e tempu ei na Radio Hoyer, ku tabata Radio Hoyer, mi ainda mitá di shete, ora ku e chengel di, òf e chun di notisia ei zona, anto ku ta ami tin ku habri ku notisia polisial, mi ta kana yega un toko despues na mi bos e na ta bisa bo ta meneer di radio esaki ta? Anto Edsel Evers ta siña bo tende, fama no ta kumpra kipashi. Bo tin ku traha duro bo kumprele. Bo tin ku traha duro bo kumprele. Ke men ta hendenan ku ta inverti den bon ta al final ta bira e produkshon manera awe kòrda fanei ta tanto. Mi ntende bo menshoné pero mi ta imaginá ku lo bo ta sumamente agradesido na radio Radio Active tambe pasobra ta un No, pero mi yega ainda. Ok, ok. Pasobra einan tambe bo ta traha un team un team magnífiko mi mi ta No, mi yega ainda, no, einan mi no yega ainda. Ne bai ku promé kinana algun siman pasá, mas pasobra m'a bira asina asina fuerte di lokal ku Maya Feca Vier 2014 via Fuente ku m'a m'a bora drenta tur kaminda. Anto mi ta kòrda algun luna pasá ta tin un diskushon, ami ta promé ku a sali bisa ku karnaval 2021 no ta bai dor. Anto m'a skibi un artíkulo sin potrèt, pero di un manera òf otro el a subi Facebook di Vigilante ku potrèt di minister Zita Leito. Anto e nannan, segun mi mil i piko hende a a comment, nan a bati Vigilante. Ora bo mira den farandula, bo a bati mi tambe. Anto ora ei mi ta kòrda kla e yu di Lilo a puntra mi, Kon serio bo tin e informashon ei? Mi di kuné dos shen por shento. Despues di un ratu Lilo a bèl mi puntra mi, Faneita, bo sa dje mi kòrda di mi Faneita, kon serka bo ta di informashon? Mi di Lilo, dos shen por shento. E di ku mi, dikon bo ta bisa mi dos shen por shento? Anto ora mi a konfia dikon. Mi di kuné, Lilo, na mi splika Lilo. E mail, e protokòl ku tin tur hende ku a firma, ke men tur e ministernan ku a firma, asta Henny Renili di di AGKK a firma pa karnaval no bai dor binti bintiun, mi tin e mail den mi poder. E mail ei no bai niun kaminda ainda, e no bai prensa, e no bai niun kaminda ainda, e no kaba ni su kaminda pa bai gobièrnu ainda. E mail ku mester bai gobièrnu despues di dos siman. Anto ora ei, di un manera of otro, m'a lag'é mira lokual ku mi tin. Anto ora di kume hasimu un fabor, skibi bo artíkulo bèk. Anto ora m'a skibi bo artíkulo, defendé mi kas, so Vigilante ta mi kas. Anto m'a defendé Vigilante, anto despues di dos siman e komunikado a sali riba e página di gobièrnu, despues el a drenta media. Despues di dos siman. Awor aki mi ta duna e primisia. AGKK, AMAC a traha un protokòl i un komishon pa bai meyo. Anto meyo a haña e e protokòl di AMAC. Anto meyo a traha su mesun protokòl. Javier, den mi poder mi tin e e mail di e protokòl di meyo ku ta bai sali aki sinku dia, anto esun di AMAC. Fèko ta koriendo mi tras tur e dianan aki pa mi lag'e wak. Mi di ku ne Fèko, mi no por lag'e wak, mi tin wak un sistema kon mi tin ku pas'el riba un otro un kos pa mi por laga bo wak. Di otro manera mi no por laga bo wak pasobra ora bo ta bai sa di unda mi kos ta bin. Mi no por laga. Bo na mi siña bo kon ta hasiendo, bo ta screenshot e, bo ta abri riba bo telefòn, bo ta screenshot e, bo ta kita lokual ku bo tin ku kita afó, anto bo ta lag'e mira un pida screenshot so. No, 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 no mandé yung camina. No, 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 no mandé yung camina. No, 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 personal, personal de la que tú eres wak. A mí no manda wak. Demo, demo de la que mendi. Doy documento mi ta. Doy que mendi. Anto eta bisa, anto ma bisa sei ture di na radio. Anto ahora que último año na aquí, tu rende ta bisa ku lo cual cora ta bisa no está quiere, paso di con. Pasobra ora ku e bisa un kos awe, tur hende ta nenga, anto no ta dura tres, kuater luna, kual ku el a bisa kuater luna pasá, ta sali bèrdat. Anto ora ei tur hende tin e konf, nan ta hañando e konfiansa den mi, anto loke ku mi no ke pa nan pèrdè fo'i mi, ta e konfiansa ei. Ta p'esei mi ta para duru i mi ta kuida kada un fuente ku mi tin, pasobra nan tin ku drumi trankil anochi sin niun problema. Sí. Pero e, e, e documentacion awo, ah, mi tin ku bai, mi tin ku, mi tin ku bai hoor bo, no? E documentacion ei ta di ama ku kos i kiko ta, ku carnaval ta bai door tòg of ku tumba No, ta no, bai no, door? nan, nan kier a habri um, farándula bek awor aki. Ok. Anto esei no ta bai den manera ku ama ke. E no ta bai. Ja. Por ehempel, Ja. ama ka pidi ah, nuebe músiko, meyo bai na kuater. Ama ka pidi, um, ok, nos ke kuater kantante, meyo pone dos. Meyo di, no, a, amak di, nos ke fiesta bailabel, meyo di, absolutamente ku no. Esei ta bari no burun fui mesa. I meyo di, tu kasi tur kos ku me, ku amak a pidi, meyo a, a, a shut down nan. Kasi tur kos. Ja, ja, Anto, e, ja, e ta hopi ja. fuerte, anto, ya, mi ta kere, ah, dos aña pasá tambe mi a bisa ku farandula, manera hopi hende ta brua, pasobra a anuncia cu nan a a alarga farandula, no ta berdad, nan poco ta keda. Anto ayera nan mester alarga farandula, pero esey ta ainda decision no cay. Ta kere pa djaluna pa djamas nan ta bin cu e monster ey cu nan ta bolbe bay alarga farandula. Anto mi a bisa pa mayoria musico, rumannan, bosnan ta kere cu nos minister president, señor Eugene Rhuggenaath, ta bay laga Dòkter Izzy cay? Bosnan ta kere cu ta bay laga Fer cay? Bosan ta bai kere ku ta bai laga departamento di meio kai? E no ta bai laga nan kai pa farandula. Pero wo, úniko kos ku tin, ku loke ta bisto si, i ayer esei tabata hopi di mas si, ku e lugánan internashonal, e lugánan di hende blanku a bai fini, si ta drai zeta. Anto esunnan krioyo ta porta sera. Pero awor, ora bo wak e balansa si, ami ta bisa, nos promotornan, doñonan di sitio, mester bisti kason. Dikon? E hulandesnan aki ta organisando fiesta, laga polisnan bin, nan para nos, pero nos ta hasi nos kos. Anto Ora ora bo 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 pa internet ta nos pega un rati doño nan. di sitio hasi mesun kos. El a pega, Wat wat ok, rati na sí. unda? Sí. Ok, no, bo bisa ta ora pa nos nos kon bo bisa? Sí, ora nos promotornan bisti kason, promotornan i doño di sitionan. Paso e hulandesnan ta hasiendo nan kos, si polisnan bin, por ehempel ayera nan a bai para, polis a para tur aktividat na Mambo, hopi diferente lugar mas. Anto esei tin ku pasa tambe ora ki ku doñonan di di Club Shell, Hòfi Borbolina, Club Boneriano, tur e hòfinan ei, Club Club C, Club Sugar, Emporio, nan tin ku pone nan kos anto laga e polis bin para nan luma. Pasobra ora bo wak e balansa asi Javier, e lugánan ku ta bende alkohòl ku ijs ku cup si ta kome seke komersiante hulandesnan ei. Bo ta comprende? Ke men no ku nan no ta kome. Anto, mayoria di e sitionan ei tin yui Kòrsounan ta laborá. Ke men nan tambe ta kome. Ta nifiká ora ku ta nos promotornan krioyo, nos doño sitionan krioyo, nan tin ku kuminsá bisti kason. Rumannan, otro siman dje bèrdè mi ta pone come back, sekshon nobo, seis or dje tardi pa mitar di dies, kla. Ruman, nos tin nos tin Jens den Sugar, seis or di tardi pa mitar di dies. Esei tin ku bin gimmicknan nobo, te normal nobo. Te e model ei e hulandesnan ke siña nos, e normal nobo te esaki tin ku bin. Sí, mi ta Te kere, nos mi ta tin ku kere, hasi mes ami, kos. ami ta sinti ku nos ta, nos ta sinta warda ke tu bai pa nos bai bek mesun kaminda ku nos tabata. Nos ta Anto ena ami mas. ta puntra, ami ta puntra den tur tur kombersashon ku ku hendenan di farándula, si nos no ta bai mei ku desaroyo, teknologia tambe, paso Tin diferente formula pa da ku bo por hasi bo kosnan online. Dia ku aba skibi over di tumba ke kos si a a a bira un diskushon riba Facebook, ami ta unu ku a bisa ku tumba mester mester por bai digital. Pero bo sa dikon nos no nos no por kana bai nanan paso nos ta bezig ta wak e sponsor ku tin e bar, e sponsor ku tin e bòchi dilanti, e sponsor ku tin e stage, e sponsor ku tin e waya, e e esun ku tin e restaurant patras ayá. Esei nos ta bezig ta wak siendo si nos bai den un mundu muchu mas amplio y muchu mas grandi ku ta mundu digital. Si mi senta den mi televishon awor di aki, mi ta wak un programa na nivel di Festival di Tumba tumando lugar ku tres hurado sintá dilanti nan. Nos mester mester por yega einan ku nos tumba tambe. Anto e ora ei nos por papia di internashonalisá nos tumba. Nos no ta internashonalisá nos tumba mas den Festival Center. Kos ei? No way! Absolutamente ku no. Pa bo internashonalisá bo tumba awor aki, bo tin e momento ideal awor ku por ta nos ta lat pa 2020, pero bo ta na e momento ideal pa bo dal e paso na 2022. Awor mi sa ku hopi hende di Amak skuchando mi awoki lo bisa, No, e gai su kabes no ta bon, Javier ta pega e kens, òf Javier ke sa ku ta manera bèt ta kòne ta drei, Javier ke sa tur tipo di kos. Pero Javier sa tambe ku bo sa no por siel'e paso tin pakete di kachi ku ta disparsé tur aña for di den Amak ora di bende mente kachi tumba. Anto e pakete di kachi. Tin tokadó di pianonan Tin e toca den pianonan den den ama. Anto man trata ku comenzá esei bon bon. Tin hopi mishimentu den ama. Esa bon bon esei. Anto esei awor ki no ta bay pasa mas den futuro. Anto esei tur ronde ke tur hende ke pa pasa. Tumba 2021 ta bay dor. E ta bay dor manera bo a bisa e ta bay si e ta bay via pay per view anto e ta bay ku den Curaçao Festival Center nan ta bay bende pida tereno ke mende un tereno kaminda ku diesinku binti famia huntu por sinta, pero tur hende mester konosé otro. Den e sistema e ta bai bendel, e ta un preis e ta bai ta segun mi e ta bai ta 500 600 pa kabes, pero ta all in. Ke men einan bo tin bo bar, bo tin bo kushina, bo tin tur kos. Ke men den e direkshon einan ta bai. Mi tin informashon, mi ta duna bo tambe, esunnan ku semper tabata duna ban bisa 100,000 òf 200,000 ta bai baha bira 50,000 òf por ta de 25,000 pero nan ta koperá si. Anto e kanal e e no ta bai televishon pero e tim di produkshon ku ta kobra shen piko mil awor aki tin ku bai baha na kuarenta i piko mil ke men tur hende tin ku bai baha awor aki pa asina e musikonan si nan sen keda manera ta ta semper. Anto e ta bai den dos dia men ta bon pa bo hende nan sa e ta bai ta djarason ku 30 partisipante anto djabièrnè e final ku 25 partisipante. Ok, sumamente interesante pa sa esaki. Asina e ta bai otro aña ku Dios ke. Otro aña ku Dios ke. Awor, awor, abo por bisa mi esaki awor aki komo, komo un primisia aki den Kòrda. Ki hamak ta waya pa nan komuniká esaki ku pueblo? No, mi ta bisa bo esaki, so ami ta skonde nada ni nada. Ami ta e motor ku ta tras esaki, pasobra tur hende tin miedu di papia na Kòrsou. Nos ta drentando e e temporada di kampaña polítiko, anto esei ta pone ku hopi hende por papia masha, masha, masha kos. Mi ta kere pa otro siman e FEPA ta bay presenta su plan na na media, anto asina e pa nan active mesora, pero ta keda si cu e covid mester keda bou si. Si e covid subi bay hopi alto si dor si no ta bay. Pero si e covid cuminsa baha bou di dies of un tiki mas abou, dor si no tin problema pa cu tumba 2021. Miluska Martina ta puntra kinan um, ki prijs lo ta pay per view, mi ta imagina que esaki tin ku bai wòrdu wòrdu Ta sinti que ta fe ku mes Pero ora bisa pay per view, ora bisa pay per view, mi ta imagina ku ta via Flow e ta bai of via di app kon ku e ta bai. Awo ki ta Flow, ta Flow so tin, pero mi sa kon e ta bai. Si mi ta kere fe ku tin bai kabe atende e pide kon e ta bai. So e no ta bai ta na TV Direct, e no ta bai ta na Canal 8, ni e kanal di Mavis tampoko. Niun e kanal no ta bai yele e e djabièrnè nochi final. Men tur hende mester paga pay per view pa nan wak esei. Ta bira un kanal será. E por asta bira, entre komias, Vigilante TV. Por. Pero esei, Vigilante TV a demostrá, a wak preba awor aki e transmishon di beisbòl ku nan tabata tin i e transmishon di futbòl ku nan tin. Beisbòl a bai super eksitoso. Ke men di Vigilante tambe tin e tim ku nan por hasi elei. Pero ta negosiashon ku mester tuma lugá entre Feco Gomez anto si ku e sobrante. Bon vigilante de team, no conta cu bo, bo, bo cameraman también es un cameraman ainda pa televisión? Cual di nan? Bo tin, bo tin Pedro ainda? No, vigilante su team ta, ta Pedro nan, sí, Pedro, Marco, cu, Pedro, sí, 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 sí. Sí, un guy chiquito tambe. Men nan, nan vigilante un bon team, sí. Sí, pero tin e team ei, pero bo sabe Pedro cu Marco ten, entonces bo por transmiti tu cos, tu cos, tu cos. Pero mira que le, le por join cu, cu Herman tambe, cu un otro mas di Canal 13 cu tambe a been haciendo un bon trabou. De que para si el exitoso, pa ta join, entonces pa bo tin un transmisión exitoso. So ta mundo completo ta be wabon, bo mester ta fuerte, bon, un transmisión sólido. No, sigur un, un, un noticia alentador di tende esaki. Ami ta un di esnan ku a grita fo'i trempan ku tende ban digital ku tumba. E kos ei mester mester por ta úniko forma segun bo internashonalisá bo tumba manera nos ta deseá. Pasobra e kos ku nos a pensa semper di yena Festival Center ku hende di Aruba, yena Festival Center ku. Ku hende nan drumi fe Hulanda e kointa sufisiente pa bo internashonalisá tumba. Awendia bo mester bai digital anto einan bo ta bo ta krese e produkto ei. Bo a bisa awor ku músikonan ta kobra mesun preis. Òf ta intenshon pa mantené músikonan na mes pa nan kobra mesun preis ora nan toka tumba. Ta nifiká ku premio tur e ku nan ta keda ta intenshon pa nan keda mesun kos e ori? Sè, tur premio ta keda mesun kos. Fèko no ke mishi ku loke trata e premionan paso nos tur sa na Kòrsou si bo mishi ku premio bo ta mishi ku músikonan. Anto ora nan no ta bien aden. Pa bo gana nan bo tin ku laga tur kos manera e ta. I nos tur sa nan ta den un momento difícil awor aki, entonces ta pone ku tumba por yuda nan generá algu sèn den nan saki. Mi ta kere pens'é fè ku no ke mishi ku e parti di e músikonan. Esei mester keda manera e ta, intakto. Sí. Sin, Sí, no, sumamente sin nada interesante. pasa na dje. Sumamente Awor pa puntra mi interesante. di, di Radio Active, ah, Sí. sí, Radio No, Active, primero, primero nos bai Radio Active. Primero Radio nos bai Radio Active Active. foi 2000, Ah, ah, un momento, sí. Primero sí. nos bai Radio Active. Mi ke mantene un rato asina aki mas na músiko Amak. De, recientemente nos a tin un programa tambe ku, ku, ku Giancarlo di Partido Komun. Nos a mishi ku e tópiko di Amak, mester bini kambionan den Amak. Kon abo komo reportero ta mirando Amak awor aki? E, e Amak ta bay yega na e nivel di cambionan di caranan nobo, caranan mas yong den dje of nos lo tin bay wanta un dies, binti aña mas cu mesun hendenan den Amak? Bon, nan mi cuminsa sali na bisa esaki. Riba e lista di core cu hende for di Amak pa un directiva nobo, Giancarlos Hernandez, Hernandez fam da? Si. Giancarlos ta numero un cu no tin core cune. E ta den Amak? Giancarlos, e ta, e, Giancarlos ta uh, vicepresidente di, di Cuerpo di Jurado, di Festival di Tumba. Ok. Sí. I men, Giancarlos e promé ku nan debe kore kuné for di Amak. E no ta konfiabel ya pa algun tempu kaba. Uh, Amak, bo ta nan no ke bis'é, pero esei ta un bèrdat, Amak no tin konfiansa mas den Giancarlos. Um, diferente músiko no tin konfiansa absolutamente den Giovanni Atalita. Tampoko nan no ta konfia el pa nada di mundu. E tambe ta bai. Tur e, e grupo di hende grandi ku nan tin ei, ku, ku mester bin e relevo awor si, ta bai. Anto ta bin hóbennan yòn, sanger nobo aden awor aki. E por bai lanta un diskushon pasobra dikon Javier, um, Kòrsou tin 700, 600 músiko, pero no tin ni 40 òf un tiki mas tantu ku ta miembro berdadero di Amak. Nan no ta miembro di Amak. Nan ta miembro pa partisipá den Festival di Tumba. Pero nan ta miembro di direktiva di Amak. Anto einan e kos ta sinta ku ora ku tin elekshon ku desishonnan, ta net e grupito chikito ei di diesinku hende ta bin reunion, anto ta nan ta tuma e desishon riba e totalidat. Pero si no tin otro miembro di direktiva, anto ora ei nan ta bai keda na poder. Anto ora ke si aparentemente e sistema ku e kos ta bai awor aki, ta bin un ola di grupo di hoben músiko ta bai bira miembro di Amak, anto nan ei despues di tempu ta bai tuma pasobra nos tur sa Feco Gomez no ta esun djayera mas. Ta for di 1981 e ta presidente di Amak. Ke men di otro aña e ta bai kumpli 40 aña komo presidente di Amak. I for di 1973 e ta miembro di Amak. Ke men ta praktikamente henter su bida Feco ta ku Amak. Ta Feco a bini ku e lucha ku awe Amak ta pará riba su pia asina. Pa na sali na defensa di músikonan. Hopi músiko nobo era moderno aki ta bringa Feco asina sa ku ta e ta e pilá máksimo ku a karga e organisashon ei te ku dia djawe. Anto Feco no ta aha. Mi ta kere ta bringa Feco, mi ta kere mas bien ya pa hopi aña ami mes tin algun aña kaba ku bon ami nunka tabata amante di tumba, di karnaval, mi ta promove kosnan aki 100% komo komo aktividatnan kultural komersial, pero mi ta kere si ku basta aña kaba nos tur sa ku mester a bin kambio den Amak. Anto e kambio prinsipal ku hende keda mira ta ami a yegi lansa un bia ta tin algun diskushon ariba tumba ku UTS, un dje hopi bianan ei. Anto promé ku e e show ku UTS a bin kuné over di over di ku si ta asina nan ta sponsor Amak mas so nan ta sa ku UTS lo wòrdu bendí p'esei nan a bin ku e e idiotesi ku nan a bin kuné dilanti. Pero ami a bisa bo sa kiko lo ta great si bo mira por ehèmpel nan mi nan mi menshoná un nòmber awor aki un promotor manera un a un Ashel ku ta un hòmber kon bo bin ku ta dominá promoshon den farándula fiesta ta bai diferente banda fiestanan grandi nan tambe forma parti di Amak. Pero meskos tambe si bo mira manera un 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 Dibo, un Axel, anto mi ta bisando bo un direktiva di Amak. E e sanger mas hoben ei tambe den e direktiva, anto meng huntu ku e sanger di mas edat, di mas eksperensha, anto asina e karga e e e instituto aki. Anto esei ta manera kos ku nunka ta tin espasio p'e. Pasobra manera mi ta bisa bo, no hopi di nan no ta miembro di AMAC. Te ora ku nan yega reunion, nan por partisipá, pero nan no por vota. Sí. Bo ta comprende? Ke men nan por bisa grita ke nan ke, pero nan bos no ta konta. Pasobra ta e direktiva ei ku ta Giovanni Atalita, ku ta nan bisa e serionan ku e serionan ku tin, e hendenan serio ku bo por konfia den dje, ta Gregory Colina, Cheyenne Gonzalez. Cheyenne, sí, Cheyenne, sí. Bo tin e meneer Garmes, Angelo Garmes. Angelo Garmes, sí. Nan tres, ya, ku mi por bisa bo ku ta serio, ku ta tuma e trabou aki realmente na serio. E sobranan nan ta bin djis pa bin, pa kolo nan ta un fi tambe, pero nan ta bin djis pa bin. Ah, sí? Ay, sí, nan ta un fi tambe. Ta pa e fi nan ta bin, ni pa nada otro. Anto, Feco ta presidente. Pero tin un berdad sí. Anto m'a bisa Feco ya pa algun aña caba. Ban traha un Feco dos pone einan. Einan. Esei ta palabra por ta cu mi mester lo usa cu bo, si. Sèn. Bo sa dicon? Ora cu Feco bira lomba bai, no? Tur e monsternan, tur e monsternan cu ta financia Festival di Tumba, no? Tur ta bai. Paso ami a yega mira cu Javier ta bai pidi un sponsor 10,000 eldo, nan ta bisa Javier, cos ta didu, cos ta wanta. Bo ta sali for di e porta ei. Fèko ta drenta pidi 100,000, e ta haña 150,000. Fèko ta drenta, fèko ta pone telefòn yama, fèko ta hañ'é. Bo ta komprendé? Pasobra e tin su, el a su karisma, e tin e metodo, e ta tin su plataforma, e sa kiko e tin ku hasi, e sa ku e ta papia ku esnan, ta konfia Fèko 100%. Anto, mi deseo tabata ta, mi a bringa p'e pa tres aña, pa Greg, Gregory Chayen Gonzalez. Chayen Gonzalez, si. Pasobra e ta un persona ku e e ta un e ta impone un respet enorme den nos komunidat i foral bou den musikonan. Chayen tabata un sigur number un riba lista, number dos mi tin e mesun Gregory pero Gregory Colina. Sí, korekto. Pero tur dos ultimo tempunan aki ta ningando, mi no sa dikon nan ta hasié, nan ta ningando esei. Antes di tres nomber ku tin ta Gibi Duran. Pero Gibi, bo no por ponele pasobra tur hende sa ku Gibi e tin su banda na kurason, anto tin sierto hende na kurason. Ta nifica ora ku ta bin metementu, metementu ta ta bin desishonnan robes ku ta bai kambia. Anto ora nan ta skuif Gibi pone Gibi un banda. Anto tin un nomber mas pone ku tur hende ke mira dikon hopi hende ta mira Fèko ta move rondó e festival di tumba, pero tin un persona ku ta move e spiritu di Fèko 24 shete. Anto e persona aki hopi hende ke mir'el komo presidente di Amak, pero mi no sa ki forma por logra na konvensé pa e tuma e batuta over for di su tata, ku ta Fretche Gomez. Fretche Gomez, si. Tur loke ku tin rondó den Curaçao Festival Center i Festival di Tumba, Keremi Javier, ami ta bisa bo mi ta hopi serka den famia Gomez, pasobra mi nan mi bisa esaki tambe promé ku nan nan ku nos hasi for di 2002 mi tata ku Feco ta amigu intimo, ta mi tata ta esun ku a kana ku Feco for di Waterleiding na Penstraat e tempu awor bira AB Zorg, nan tabata kolega, kana bai kuné na Bestuurcollege den Concordiestraat einan, anto pa e por bai hasi lokual ku el a hasi na shete tres ku e por a drenta direktiva. Anto na 2002 huntu nan mi tata bis'el si mi mester muri awor aki na 2002 bo tin ku mantené kria Sherwin ku ta bo yu Sherwin ta, anto si mi keda na bida bo ta hasié tambe tanten. Anto mi ta bisa bo e sekreto di awe ku tur luna mi ta haña zakgeld manera un yu ta haña seka su tata. Ta ami ta ning'é, mi no ta tum'é seka dje. Pero tur luna Fèko tin un zakgeld pa mi pero ami ta tum'é. Pasobra e ta mira mi komo yu, ami ta mir'é komo tata kriansa, ta loke e ku mi tata palabrá. P'esei hopi hende ta bisa bo ku Kora ta defendé Fèko, pero nan no sa di unda e laso di amistad ta bin. Pero Kora ta mira e kos manera ta ami tende ku a bati fe ku tur sistema ora e kos ta bai malu. Awor aki mes mi ta den un guera kuné, pasobra mi ta splik'é ku e komishon ku bo tin ei tin sierto hende ku no por ta den e komishon. Javier, bo ta un homber di eksperensia, bo tin un komishon. E komishon den dje bo tin Gibi Duran, ku ta un parlamentario. Gibi ta bai reunion ku e komishon sintá ku minister di hustisia, señor Quincy. Anto ora ke sali for di reunion e ta kana drenta su auto, kore bai su radio, anto e ta bati e Quincy, e minister. Anto ora bo ta hinka e posishon di e komishon. Lomba kontra muraya no. Anto di otro banda bo tin un Giovanni Atalito ku ta hasi mesun kos, ta drenta MFK ta bati e gobièrnu. Pero ta seka dje bosnan mester wak. Tin kaminda no ku bo tin ku bo no mester hinka rudia, pero bo mester bira sabí si ku na e momento ku ta Javier tin e yabi no, e ta mesun kos ku den mundu di un prezu. Gusta ku bo no gusta e bewaker ei no, bo tin ku yam'é meneer no, pasobra te ta habri bo sera bo. Bo tin ku dun'é su rèspèt si, pasobra te ta habri bo sèl, sera bo sèl. Ke men si bo tin ku bai bèl, òf bo tin ku bai dush, òf bo tin ku bai unda, ta e ta habri bo sèl, sera bo sèl. Anto e ta mesun kos ku awor aki. Chibi durante un parlamentario bo no por bai bati un minister kaminda bo sa bai sende reunion habri pa ban buska meta, pa buska logro pa e komishon pa farandula. Anto esei nan a pone ku tiki tiki E e team di Quincy ta cerrando porta, anto nan schuif Quincy mesun banda awor aki personan cu nos sa, anto laga Meyo hunto cu Fer atende. Ta pesey masha dia bo tin nada mas di Quincy como minister di husticia den akoki. Ta Quincy duna autorisacion pa habri farandula 19 di juni ultimo tras di lumbe. E a pone na bie. Pero awor aki no tin nada mas, manera cu nan bisa Quincy bo ta bira muda. Bo no ta papia nada mas di farandula. Pasobra ta lokual ku Jippy na bin hasi na algun siman tras di otro a pone ku ya, bo ta patí mi, ta mi gobièrnu ta sintá, anto no pone nada den farándula. I men ta te kosnan ki tiki tiki. Ora mi skucha ku nan aki mi ta mi ta anto bo sa ku mi sa hopi, mi sa hopi de ku ta ku ta tuma lugá pero Ora mi skucha kende mi ta puntra mi mes, Kòrda ki ta solushon pa e ekonomia djanochi, e ekonomia ku yama farándula? I ki ta solushon p'e? Kon nos ta hasi despues di covid aki pa e kos di lanta kabes bèk? Pasobra tin muchu kos pa atendé kuné bou di nos ku nos mes. Anto segun mi si bo sigui konta bo ta konta hopi kos mas, hopi hende mas ta keda di shòk aki na nan. Pero kiko ta solushon? Kiko ta solushon? Pa covid Por lo pronto, mi no ta bisa ku e no ta bai nunka mas, pasobra mi ta mira di destino. Pero por lo pronto e no ta bai, e ta bai keda su añanan. E dia ku bin e remedi, e bakuna ku nan ke bin kuné. Anto ora nos tin ku bai biba na e sistema adaptá, ke men nos tin ku bai manera di bisa e normal nobo. Kiko ke gobièrnu bin kuné awor ki rumannan bo sa por pone un fiesta di seis or pa dies or, nos tin ku tum'é. Loke ku nos ta hasi malu, so mi ta konta mi tambe den, ku nan a bisa den e prome buelta ku nan a habri re a habri farandula bek, ku si e sitio ta tuma mil hende, sinku shende por bai aden. Javier, tur sitio a kuminsá tuma mil piku hende gewoon. Ke men choria e lugá luma. Lubidá riba e afsprak ku gobièrnu pone riba mesa. Ta nifiká e di dos chèns ku nos haña aki, nan ta wòrdu nos koho di falki no. E no ta bai dor mas. Anto ki nan hasi awor? Awor nan a bisa kon grandi ku e sitio ta, Ta 50 hende ta bai den. Awor, no yei. Pasobra bo a daña promé kaba tòg? Bo no por drechi mas. Si tur hende lo a tende kiko nan a bisa, ruman, si e lugá ta si si Sugar ta tuma nuebe shende, kuater shende ta bai, want'é na kuater shen no. Pakiko mester propi na ocho shen? Anto e mesun promotornan ta graba video anto pone esakinan riba Facebook. Awor, mi ke mende ki boso na kere ku gobièrnu su hendenan ta siegu nan ta nan ta mira? Ke men ta nos mes ta duna nan kuminda, ta nos mes ta dañando kos. E ma e hulandesnan no, ora bo wak nan bon, wak Facebook, no tin nada pone den nan sitio riba Facebook. No tin nada. Bai wak bon, ta yera yu kòrsounan bai ku nan telefòn bai firma mambo. Pero ba ba mira riba Facebook algu di otro hende ora ku den ambiente bon riba Facebook. Nan no ta si'e pasobra nan si ta komprondé ku nos reda nos mes e kon ta bai mas. E men ban gosa basilá nos ta firma otro asinada. Pero ku yu Kòrsou mester ku nos pone un kos, nos ta kla pa bai graba pone Facebook pa promotor bay sa kon duru mi fiesta dal. Promotor bay no mes no mester sa kuando se yama gana ni kon duru mi fiesta dal. Pasobra ta mi fiesta ruman. Anto ta esei ta e problema na Kòrsou. Un di e promotornan ku mi tin hopi rèspèt p'e ta Ashley Calista. Osea ta bisa bo no firma. Pero e no ta e binticuatro ora, ni no tin binticuatro wowo cu por controla tur lugar. Bo mane? Pero mi conoce mas promotor tambe cu ta pone pia bou duro, pero si bo no tin hende suficiente y bo mester tin hende cu curason pa yega bisa sea e dama of e cabayero, ruman paga bo telefon, ruman no firma aki den. Pero no hende tin e curashi ey. So tur hende tin miedo di dos moketa of dos pusha of un griteria den bo cabes. Anto eynan e cos ta sigui bay cu ata awor nos tin tur e sitionan cera. Club Shell ta será, Boneriano ta será, Barbolino, Hofi Peters, tur ta será, pero aya banda bo ta tene San Tropez, bo ta tene Mambo, bo ta tene Waterway. Momento ku Covid a kuminsá, mi a nota riba Facebook un diskushon enorme about di músikonan mes tambe, kòrda. Laga nos ta franko di esei, músiko ku músikonan tabata diskutí ku otro kontinuo, enton e diskushon a start mas ora ku nos a kai den e parti di nou, no? Ora ku ta tin opshon pa nou regeling pa músikonan, ta masha paña shushi mes a sali di otro riba riba Facebook. Anto inanan ami a kai den un shock mane e e kon nos ta ban hasi lanta e kos aki bek pasobra esun no tin kompania esun ta traha pa gobièrnu pero semper el a kobra sin ke ta tin nada reglá na belasting. Masha kos mes ta bin dilanti. Ta tin mas kos ta bin dilanti tambe. Ultimo dianan awor ki mes P'esei ta bon pende nan wak vigilante e siman ku ta bin aki, so hopi kos kayente ta bai tin. Pero awor aki mes tin, tin, nan mi splika bo, tin musikonan ta pidiendo no awor aki, nan ta rabia, nan mester e no pasobra nan tin sen. Awor Javier, bisa mi si mi tin rason òf esnan ku ta sigui nos riba Facebook, bisa mi si mi tin rason si òf no. Si mi ta un musiko, mi a bai pidi no pasobra mi no tin entrada, pero mi tin un truck pan ta drei tanto, mi mes ta show riba Facebook. Mi tin derecho di hena? Kon, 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 kon? Mi ta un músiko. Awor ke mi no tokando, mi no tin entrada di sèn di músika. Ma bai pidi nou. Nan no ke duna mi e nou. Pero mi mes tin un trùk pan ku ta ku ta zetá. Ke mi trùk ta bende masha bon mes. Zetá, zetá. Awor mi ta graba kon manchi hende esei ke mi trùk ta pidi kuminda ku kosnan aki riba Facebook ta pone. E instancia ku tuma bo seno ta sinta mira ata kòrá fanete ku truki pan sabor kòrá kòrá aki. Anto e no ta bashí tòg, bo tin sen, bo no mester tin sen. E no ta pa un músiko ku no ta no tin nada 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 absolutamente nada di entrada. Un músiko manera Arnel Salsbach no tin nada di entrada. Hoy en dia e músiko manera Reinier Lefrock awor aki no tin nada di entrada. FMJ. Un músiko manera FMJ awor aki no tin nada di entrada. Por ehempel poko dia nai Gibi Duran a bisa ku tin mas ku 70 ku 50% di músikonan ku ta biba 100% di músika. Bif e ta gaña. No ta bèrdat. Ora ku nos a bai sinta konta bo no ta yega ni 15 músiko. Serio? Ban konteno. Ban konteno dos wak a chega No, ami, ami tin, ami tin tino di e músikonan, pero abo si bo Nos a konte pa yega, mi. nos a yega tres ei, bo tin Juni Juliet, ku tambe ta biba 100% den mundu di Músika, sí. farándula. Kuater. Bo tin e meneer Gino Coelho. Pero esei bo tin ku wak e bon tambe. Dikon? Pasobra tin di e músikonan aki ta duna lès. Pero bo ta duna les ku bo ta kobra ta un negoshi bo tin. Anto bo no ta un músiko 100% di bo bo tin un negoshi. Pero bo tin un negoshi ya bo tin dos entrada kaba. O ta un entrada bo tin ta otro, pero bo tin dos e no ta konta mas. Anto esei ta e problema. Anto esei ta pone wou ku ora ku bo laste, ora ku nan duna bo e 1500 ei, kere mi ku aki un aña, dos aña, nan ta bin kita 15000 elo fi bo 16000 elo. Pasobra nan ta kuminsá kobra bo tur e tataratatanan añanan ku bo tin ta traha sin a paga nunca ni un bolazo, OB sin nada. Esei ta pone ku hopi músiko tin miedo ora ki di bai pidi e nou. So ta bon pa nan wak esei tambe bon awor aki tambe. No bai kore pa loko bai pidi nou anto siendo ku sa ku bo tin buraku abri. Sera bo burakunan bon promé, wak bo ta stabil anto ora hasi bo kos. Señor no hasi. Bo kome fin base ainda mi haña si kiko ta e kos ku nos tin ku base pa nos lanta kabes bek pasobra Wak, p'esei mi a despues bisa di bo bueno. Covid Wak, dia ku Covid normalisá mi no kere pa awor aki no, pero tiki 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 nos tin ku bai adaptá na e sistema di e seis pa dies. Pasobra ku nan kita toke de keda mes no ta bai tin fiesta bailabel por lo pronto mas. Anto e modelo nos tin ku bai hasi kiko mester bini pa e hendenan por sali bai gosa. Awor ku nos tin ku bai sali, sinta, disfrutá di músika. Un di e kondishonnan ku Mayo a bin kuné awor aki ku ta bai sosodé tambe, por ehèmpel den restaurantnan ku Raffles Village, bo ta haña Javier riba su piano, anto ami den mi mikro pará dos meter for dje kantando. Anto e promé mesa for di nos mester seis meter. Anto sigui un, e sobrante ta sigui dos, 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 dos. Pero for di distansha, for di e públiko, nos mester seis meter. E forma ei por kuminsá kaba. Esei por kuminsá. Pero ta tur hende ta rabia pasobra nan ke pa nan banda kompleto toka. E no ta bai mas. P'esei mi a bisa poko di mi a bisa musikonan, tur musiko, kantante popularnan kuminsá na bira solista. Ray Loffer tonka si a kaba. Kuminsá na bira presentá tra bo pista ku bo konan, wak un pianista yuda bo manera Ramses Ignacia ta hasi hopi ku ku Reinier, e tin algun músiko mas ta hasi, Monica Mohoche tambe ta hasi ele, bo tin diferente kartako ku bo asina bo por kuminsá kome awor aki, pero bo tin e doño di e lugá tin ku laga medio bini wak nan set up, wak ku tur kos ta bon, manera Sugar a hasi poko dia nan ei, so nan ke bin ku bingo ku bongo nan ke ku nan ei, e sistema ei ke men set up bo lugá, invitá medio, Wak pa tin hende sintá na e momentu ei, e, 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 e banda chikitu t'ei, laga nan presentá, anto pa medio bisa bo, ok, e ta bai pero kita esaki, ok, e ta bai pero kita esei, òf pone esaki derbei. Mi asina e tin ku no hasi nada sin tuma konsulta ku medio, pasobra e ta bira bo sali bo mas sebu ke sali bo karni. Esei nan tin ku hasi awor aki. Nos no tin ku bai hunga tòf pa demostrá medio nada. Ba kabes, hasi loke nan ta pidi pa nos logra. Pasobra ta esei m'a siña den bida. Manera m'a bisa bo hoy, e bewaker no kon ku e ta, bo tin ku respet'é pasobra e ta habri bo sèl, sera bo sèl. Anto asina nos tin bai oki. Nan tin e poder, nos tabata tin e poder, farándula tabata tin e poder pa miles di aña. Semper farándula a goberná e sektor aki. Pero awor aki nan ta bin gobern'é pa un par di tempu, so nan ke bin Kòrsou den e normal nobo. Anto ta ei nos tin ku bai awor aki. Kuminsá ku nan, anto na kaminda tiki tiki, ban wak ku nos por kambia algu algu pa nos yega nos tin ku yega bèk. Pero ku nos ke kuminsá, nos tin ku kuminsá na sero, anto dal e stap trankil, chep chep chep, pa nos kana yega. Nos kana yega, si. Sumamente interesante lokual bo ta splika aki. Mi ta ban spera ku tin hende ku lo sigui e e e ideanan aki, e konsehonan aki. Paso nan ta nan ta balido y bo ta mir'é tambe akinan, por ehempel, anta yega na e tabata tin un grupo di student Den Haag cu nan ta bay strebel contra di e e e reglanan nobo, anto ya caba accionnan pisa cuminsa. Anto no akinan so, pero bo cu Belgica, bo cu bo cu Alemania, tur caminda ta cera, Tsjechië, tur caminda ta cera ora ki anochi. Farándula ta plat, e mundo farandulero ta completamente morto. No tin casi nada, pero tin adaptacionnan entre otro digital, pero tambe diferente cos parti den dia um caminda cu e musiconan ta tene cabes riba awa manera nos ta bisa na na papiamento. Awor um nan mi puntra esaki ora ora bo splica e cosnan aki musiconan ta scucha kiba ta papia? Nan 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 ta tende bo si? Sí, pero tin tin dos campo eh. Tin e campo ku ke hombre ta kere ke ta, anto tin e campo si ku ta tende. Anto mayoria di nan ora mi bisa nan kos ku nan no tende ta en zwip. Anto ora en zwip nan mester bel mi bisa mi hombre mi no tende di bo dia. Pero mas spierta nan for di trempan. Mas spierta mi ta korda for di juli e promotornan ku tabata tin Rich Kalash na Kòrsou, m'a splika nan ke fiesta bai para. Nan a harma un team bai bati minuto radio emisora a resulta ke fiesta para. Pasobra mi ta haña informashon ei promé ku nan wak. Tin un kaminda ku bo tin ku kana. Anto den e kaminda ku bo tin ku kana ei mi tin mi pòpchinan pone. Signifiká ku ora bo ke yega ya, ya mas a kontesta kaba. Ku mi promé ku bo ke yega mi ta hasta mèldu bo kiko ta bai pasa. Mi ta splika bo ruman tal kos, no bai hasi koi. Bo ta bai tòg? Dim. Ate. E mai nan investeer, nan mester a paga e artista ei 50%. Ke men bo ta investeer kaminda mi ta bisa bo foi trempan. No hasié pasobra e no ta bai dor. Bo tin e fenomeno den farandula ku un hende ta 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 sinta riba diferente stul. Por ehempel, un promotor mes ta traha na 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 korant, pero e mes ta musiko of e mes ta diferente kos. Abo tambe ta promotor, bo ta hasi algu mas aparte di ta e parti No, journalistiko so? Ta p'esei mas mi mes mas fuerte. Mi no ta mi no ta pasa mi mes na nada pasobra mi tin ku skibi. Anto dor ku mi tin ku skibi, Si e kos ta malu òf bon, mi no ta bai bira promotor ni mi no ta bira doño di banda mas ni nada. Si mi ta yuda harma banda si. Por ehèmpel, ami a harma SO, Sabor Original. Mi por duna konseho si ora ku nan ta bèl puntra mi ankora kon bo ta pensa di tal kantante. Anto mi sa bo tin lus bèrdè, negoshá e kantante pa nos. Esei si, mi ta bon den esei, mi ta negoshá bon. Esei si mi ta bai hasi. Anto sin kontrapago pasobra nunka no a duna mi un florin pa mi hasi nada pa nan. Pasobra mi ta pidi esei tampoco, ta como mi stima e cos, dor cu mi stim'é mi ta hacié. Anto, no cu mi mes ta bai bira un promotor, pasobra mi ta mira e envidia cu tin entre promotornan. Magina bo, nan mi sabi esaki cu bo ta kere. Radio Mas tin dos promotor popular, cu ta DJ Bradley anto cu Shannon Isabella. Ora cu Bradley tin un fiesta anto cu Shannon tin un fiesta, Bradley ta bati Shannon mata. Pone ku Shannon su fiesta no por hasi nada. Anke ke ta den ámbito di comeback. Pa bo mira ku nan ku nan mes ta bati otro mata. Pero kon kon por ta? Paso paso Beato su fiestanan tòg den otro ámbito, tòg? No, e sistema ke ta kome e e e airtime ei, bo ta haña chèns no. Si bo propaganda tin ku pasa dies bia na momento ku e DJ ta laborá, keremi si bo paga tinu bon e no ta pasa ni dos bia. E ta dal be. E no ta pasa ni dos bia. Anto si mi ta gaña laga nan bisa bo. Djibi duran aña monton di critica riba e konai. Monton of si ami ta un fiesta anto e tambe ta un fiesta. Ayo mi fiesta. Anto mi ta pagando promocion na e radio en cuestion. Bo ta comprende nos ta? Ke men mi por drenta como como promotor pasobra mi conoce mi karakter anto e wega ta bolto. Anto pa evita tur esena mi ta bisa no mi ta wanta for di e aki anto mi ta skibi anto mi ta skibi nan guera kontra e otro ku ta bira notisia i topiko di dia. Esei mi ta hasi. Mi ta nan mes ta nan mi kuminda. Esei mi ta hasi. Promotor si, no, doño di banda tampoko. Mi ta masha dushi. Por sierto mi tin ku bisa bo ku ya pa kuater aña kaba mi ta mi tin mi mesun kompania di skibi, anto mi mesun kompania di presentá na radio i televishon. Ma bira wak e fecha ke ora ki bou paso ma mira e 2020 baya en baya 4 aña pasa mi ku bo kombersa riba e topiko aki. Dos aña pasa mi a bisa bo tambe ku e tal e dal fiesta december ki dia bo ta buska un dia bo stream e bo ta korda? Juist. Anto esei tambe ma mi tin un record pone mi ta korda ora ku Brian Dekkers a hasi su entrada bek den farandula na Aruba ku tabata tin buleria no game Ma pica e dia cu vigilante 94 mil. Tende nan no por kibre. Anto tende ke pasa e dia. Bisa sa hende, e cosa ki ta, bo tin keda mundu farandula aki durante ora, bo tin ku hasi manera, mara tur pasa manera ami. Hasi bo trabou anto laga kada ke hasi nan kos. Ora ku mi a kabi pone e record ei e djadumingu marduga na Aruba, anto ei mi a papia ku Arshel, Arshel di ku mi ku mi di kuné duna mi Kòrsou tambe. E siguiente siman mi sta na Kòrsou. E di ku mi, ok, nos ta duna bo Kòrsou. Pero e no tabata sa ku na Kòrsou ya kaba Hugo a bai negoshá, segun mi, ku Brian Wawoe. Anto Brian inosentemente a duna nan e. Anto ora ku mi a yega ku nos a tende ku e, mi a bèl Ashley ku mi hòmber, no, nos a duna nan, pero nan a bisa Hugo, Hugo, dikon bo ta laga kòrá hasi e trabou? E hòmber ta den su kaye, e ta den su kaya awor aki, e ta kayente, lag'é hasié. No, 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 nos tin, nos tin, nos tin, nos tin asina nan. Nos hende nan ta kiko? Anto nan a pone un, un presentador yong, pero e presentador no konosé e historia, ni e no konosé e gerentenan ku doñonan ku tur e konai. Anto e presentador su promé òf di dos hende ku a kana drenta fiesta, e di kuné, Meneer, bonochi. Meneer tambe ta un fanátiko di No Game? Anto e ta bis'é, Mi amigu, bo no konosé mi? No, meneer, mi konosé bo. Ami ta doño, gerente, fundadó di No Game. Porque bisa mi por ejemplo, punta Patrick Jansen negocio. No, no, más que sei, el a puntra Chofi Chulo. Chofi Chulo. Está si we gambo. Ya es mi amigo. Está si we gambo. Chulo, mi amigo. Eh, eh. Chofi Chulo, kuta segun mi Chofi ta tío di Axel Piquero. Sí. Si mi no, si mi ta equivoca, Chofi ta tío di Axel Piquero. Chofi Eh, eh. Chulo. Wow. I Joffy ku Patrick a kuminsá ku Ola Sí. promé den den Eh. den Rustenburger huntu ku Amos den front. Amos Patrick- tin libreto tempu. No, eh, Patrick ta bin dilanti hopi. Pero Chofi Sí. ta un den motornan grandi. Meskos ku Sí, sí, Deyo. sí, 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 sí. Meskos ku Correcto. Deyo tambe. Joffy ku Deyo, sí. Joffy ku Deyo Deyo de Roy tabata. Santos. Sí. Eh, pero hopi Sí, hende no correcto. sabe de historia, na bisa tur hende ta mira Patrick, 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 dor mas hende tabata kere Patrick so. Pero Patrick tin su team, de dos aña tabata de pilanan fuerte ku tabata ta para Sí, sí, sí. tras de nan. Pero asina cosa 100% va después, sí. Y después se copia de historia, pero a mí no, mi no te worry con una a mí sa mi calidad, anto mi sa kiko tin den mi mente, anto mi sa un leu mi poco mi patch. Mi mi no ta pone un patch nan, of Javier ta pone un patch nan, mi ta pretende ku mi por yega kuega, mi no mi sa ku mi no por yega kue na 2 meter. Mi mester un trapi pa mi subi kue. E mi ta pone, mi ta kolega, mi no mi sa ku mi por rek, mi ta kue, mi ta bisti. Esei ta e camino ku mi ta kana i mantene pa mi éxito. Sí, sigur, sigur. Bo sa, ora ku bo ta den ami, ami di mes m'a sali for di ámbito di farándula ei, hopi ratu kaba, pero m'a yuda skibi un tempu ora ku, por ehèmpel, Luis bai ku vakansia na Extra, Gisep, mi ta yuda duna un man skibi aki aya, Vigilante tambe a skibi un tiki, pero por ehèmpel un No Game mi tabata, tambe tabata tur komuniká di No Game ku tabata bai korant, via mi Pet tabata pasa nan pa nos wak si ta kosnan ku ta pa bai korant, yuda Pet, Pet ta un amigu di mi ta, p'esei. Esei mi a yuda Patrick semper. Pero farándula ta un ta un ta un vak apart. Meskos ku politika, meskos ku polisial, e dos otronan ku amo pasa, farándula ta un vak kompletamente apart. Anto bo tin ku deal ku e hende den su bon i malu den farándula. Anto esei ta esei ta difísil. Bo tin ku deal ku e krítika tambe pasobra mi ta kòrda ku bo ainda ora ku mi saka un kos nan ta bèl bisa lilo ku no ta bèrdat anto ora ei ami tin ku aña mi tin ku bai topa lilo mustr'é mi prueba ku mi tin p'e sa ku ta bèrdat pasobra tur e ta ninga wak tur e ta lesa tur kos ku sali di vigilante su farándula tanten ke no yega na bo ora ke yega na bo bo ke rabia bo ke bèl lilo pero tanten ku ta kos di otro hende bo ta kla pa share tur kos kuné anto nos tin ku bira profeshonal manera mi ta kòrda Mas sa ku informashon ku a pasa na Miami, ku ta tin den un reunion ku ta tin entre Arsha Calister, Brian ku dos hende mas. Anto for di djei ami haña informashon. Nan ta na Miami. Arsha Calister bel bisa Lilo ku lokal ku mi skibi ta bon. Anto einan Brian Wahu e dia maña hopi rèspèt pa Brian Wahu. Brian Wahu a bisa Arshel, nos no mester kulpa Cora van Nijden. Nos tin ku ban wak den nos kuater aki ta ken por a saka informashon kila yen. Pasobra no ta e, e ta tei tòg. Nos ta nos kuater aki nan a sintá na mesa. Ta ken por a lek informashon ku el a hañ'é. Ke men nos tin ku stòp di kulpa esun ku ta skibi, pero bai buska esun ku ta duna. Anto na Kòrsou nan ta kulpa esun ku ta skibi, pero lubidá di bisa, pero si hòmber no tabata tei. Di unda informashon a sali? Se ka bel Anto ama ama yega bisa un bia mas skibi un kos di radio mas, anto nan a bel mi, mi di ku nan bosan tin ku kita tur hende for di trabou for di vigilante, for di radio mas. Kita tur hende, pasobra boso sospecha un pa bon kita no bes, kita tur hende. M'a bisa esei na radio direct na un tempu. Kita, m'a bisa, m'a bisa Darwin tambe esei. Ora mi skibi un kos di bo ku bo ku bo a bisa un bo bisa mi, ta tal hende por a bisa bo, mi ta bisa bo manera kos ta. Kita tur hende for di trabou. No kita bo kita hende inosente. Paso tin piano ku no tin hende na wak wak esaki tin problema na Kòrsou. Ami a tende un kos, mi a pasa un kos den mi banda, Korais Orkesta. Mi a yega kas, mi a bisa bo dushi, amo dushi bo sa, Javier aki mi ta bai kore kuné. E dushi ta prima di Javier su frei, e ta bel, amo, amo kòrda bin kas, bo ta bisa mi amo, e ta bai kore ku Javier. E señora ei ta bel e ruman. E ruman ei e ta yega na orea di esun ku ta skibi. Tin bia no ta esun ku ta den reunion, pero esun ku la pas'é na dje. Ke men tin bia den reunion ei, e persona ei no tin kontakto ku niun hende, pero nan a manda na un otro hende, otro hende a manda na otro hende, asina informashon a bin. E ta algu di historia ku ta ta worldwide ku ta, bo no por evita esei. Sí, sí. Ban, ban pa nos papia riba e parti di radio. Bo bisa hoy bo keda bai riba e parti di radio active tambe. Ah, Paso inan tambe sí. ta ora ba drenta tabata candela mesora e combinacion di bo cu Monty sigur. Sí. Mi ta acorda ora nos a cuminsa enanan, MC a bin cu idea, bon MC ta un mucha homber brillante, e guy ki ta pensa tur loke, Hopi wa, leuk. ami a compara, mi a compara MC, dos hende mi tin, mi ta compara cu nan na Corsou asina, ta meneer Gerrit Schotte cu MC Monty. E gana ki ta un talento apart ku nan. Ki loke ku nan pensa ku nan mishi kuné ta resultá. Nan ta hopi, nan ta hopi bon, nan ta un don spesial ku nan. Anto ora e MC di ku mi hambu, ora ku nos kuminsá aki, si nos kuminsá promé di novèmber 2016. E di ora ku nos kuminsá aki, ki bo ta pensa pa mei ta djesunor nos un programa di redu? Anto nos tin e owo ku redu. Anto ora mi di kuné, okey, anto ora loke bo ta hasi, Si bo a tende un kos di Javier, nos ta papia kos, anto nos ta bel Javier sin e sa en keda aire. Anto e nan mes Javier ta diskutí. Anto e kos a bira un hit kompleto. Ma einan e kos a kuminsá gara ku tur hende a kuminsá skucha Kòrá ku Monti. Ku awor aki si mi yega radio mitar 12 mi no ta ei, tur hende bira loko na Kòrsou. Anto asta un kek awor aki ku tur radio emisora di diesunor pa kuarto pa 12 no ta nan bon, bon ta tende niun DJ ta papia. Tanten ku ami ka bin papia. Pasobra nan ke tende kiko mi ta bin kuné. So tur dia mi tin tres, kuater, sinku kos ta bin kuné. Anto esei ta pa for di novèmber 2016 te ku ayera. Ke men E tur kos dia el di sigue asina aki, el a sigue asina aki den periodo di covid tambe, ku den covid pasobra farándula Sí, a sí. sera. Ke tu bai ba keda ku tu informashon tur dia? Papito, farándula a sera, pero te ku dia ku mi bai ku fakansi, ke men te ku kuater di oktober, Mi tin seis pa shete, tin ora ocho artíkulo ta sali tur dia den Vigilante. Mi tin sigur ocho pa nuebe òf dies item ta papia na Radio Active tur dia. Pasobra ta e farándula moveshon a sera, pero E dice ku dansa ke kon si no kaba, nan ta hopi. Anto nan ta pasando na Boneiru, na Aruba, Hulanda. E mi ta pensé mi ta kue tur e paisnan huntu, anto papia di nan kon nan ta pasando na farándula. Anto e koe ta hasi nos interesante, anto mi ta bèl e personanan bibu tambe ora. Mi ta bèl nan. Pasá tur nan pida pida kosnan. Anto tin ta nenga, tin ta bisa mi ya, tema bin ke kek, nos ta bin ke kek ora bo sali kinan, e porta ku esei ta na bo man links einan. Pasobra bo ta tumor. So, nan no, nan no ta imaginá nan mes kon mi por sa. Ta tin hende ku a bisa ku mi na radio, Javier, den diskushon, Junior Nisé ta mes ta un, anto ora ku a bis'é tur e bèrdatnan, el a lanta bai sin bisa bonochi. Lanta bai sin bisa bonochi. Pasobra e ke mei ta kos ku nan tin internan kon bin. Sektor di kultura, no, señor Lisette Velder Sambo no ta bisa ku mi. Niun no ta bisa ku mi. Pasobra si ka mi bo mi sinta gaña. Pasobra ami tin ta bisa ku mi tin e kos nèt nèt. Mi tin e kos Henry ni Lewis tur hende. Kòrá mi ta bai serka dje ora mi tin e kos nèt nèt. Pasobra mi no ta bai sin nada. So kòrá si tene promé ku mi. Anto pa evitá ku mi tin keda manera manera bombokati òf payaso mi no ta bai serka kòrá. Pero nan ta bai otro radio anto otro radio no ta informá anto ei ta bin e gañamentunan. Anto ei ta sali e mal informashonnan bai kaya. Esei ta pasando na Kòrsou. No comprende bo, no comprende bo. Como ta mira december pa cu farandula? Paso e situacion covid aki nos tur sa cu no ta bay cambia, ta bay keda cu cierto medidanan. Como ta mira, como ta mira cu musiconan ta bay haci tene cabes riba awa? Ayer nan papia cu un persona den farandula di cu mi amo Javier, bo nin job pa mi, mi lesa noticia si kico ta un caminda pasobra cu e entrada den banda ey mester dje. Bon, abo a traha hopi aña na Kòrsou den e mundu aki, bo konosé e sektor bon, bo a traha den gobièrnu tambe to? Sí, bo ya, medewerker seis luna. Me, bon, ok. Kiko ta pasa normal den luna di desèmber pa ke parti di gobièrnu? Mi ta kòrda, un biaha mi a traha, no, mi ta kòrda, kibo ke men ke si? Nan ta bai ku vakansi. Sí, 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 sí. Tur sektor ta bai ku vakansi, to? Sí, sí. E siman aki nan ta bai bisa ku nan ta bai. Bo, bo, tel, ba kibra, guarda, ba kibra. Guarda, ba kibra. E siman aki nan ta bai? Si, e siman aki nan ta bai? E siman, e siman ku ta bai abri aki, si, nan ta bai alargá farandula atrobe. Nan ta bai bisa ku farandula ta bai keda plats pa dos òf kuater siman. Nos ta bai kana drenta novèmber. Novèmber, nan ta bolbe bisa bo ku nos ta bai alargá, ta bai drenta desèmber. Desèmber, tur hende sa ku tur e sektornan ku tin ku tuma desishon a bai ku fakansi. Dor nos tin ku warda januari. Meskos si bo tin bai korte den luna di desèmber bo no por, nan ta skuif e mand'é pa bo januari o febrüari. E ta pasa sos ku Fernando Laurel. Ke mene awor nan ta bisa bo nos ta den desèmber, tal departamento ta ku fakansi, tal ta ku fakansi, tal ta ku fakansi, nos topa otro januari, mei mei januari na ei, despues dies, diesinku na ei. Ta nifiká ora ku nos ta un desèmber, manera ta awor ki den òktober, e lo bai ta den novèmber anto den desèmber. No ta bai tin nun kambio drástiko ku bo ta bisa ku lo bai tin un fiesta bailabel den òf e mundu mester drei ku covid a disparsé. Pues aki mi ta sinti falta di dje den mi sinti falta di dje den notisianan anto bisa pa mi bisa pafor di e mundu farandulero mi ta sinti falta pa un hende analisá anto presentá sifrasnan pa mustra kiko ekonomia a pèrdè dor ku a trata farándula lokal asini. Anto mi no ta bisando pa meño hasiele, pero mi ta sinti falta ku e sali for di e sektor di farándula, sea ta amak òf algu asini, modo ku por proba esaki ta lokual ku nos a pèrdè dor ku nos a tene e farándula lokal abou den kaya di gobièrnu, den saku di músikonan, riba kaya, pakusnan, anto pa asina mustra balor di e sektor farandulero. Wak, ki ta pasa na Kòrsou? Nos ta bolbe bigina atrobe e ponemen di pia. Bo ta mira dikon nan no tin miti e komishon di farandula? Aya banda, Jibi Duran ku Lele Gonzalez tambe a traha un komishon, nan a hinka yen presentador pero nan tin kambia den. Mi ta komprendé, nan ta pensa ya kòrda ta skibi e ta saki ku nan efo. Pero si bo tin un hende ku sa di sifra, ku sa di detayes, ku sa ku ta e persona ku por yega awor aki, n'e momentunan aki na Kòrsou, e persona ku por yega serka tur hende, tur hende, tur nan rivalnan, serka Meneer Quincy, serka Departamento di Medio, serka Team di Kalamidat, serka fer, serka tur hende ku tin ku tuma desishon, Departamento di Permit, e hende ku por yega serka nan, ku porta ta habri, kòfi òf te pone einan ku asta ku lèter, ta mi persona. Esei tur hende sa. Ta p'esei sierto hende ku mi por hasta bisa bo, tin hende ku a pidi vergunning pa un fiesta, nan a rechas'é, ami a pidi e peñ'é. Bo ta comprende kico mi men? Debut di Icons mester tuma lugar aña pasa. E debutenan a pare. Den anochi nan bisa mi, abo mester na fiesta, si mi ta gaña bo, bo ta puntra doño di Icons esaki. Bo mester na fiesta pa e cos ei bay door. Ora bo ta einan, si algo pasa, polis ta bin saka bo persona, tur e fiesta ta sigui te pa tur e marduga. E único manera ku Icons por Pero e ora ei kòrda, Icons bay e ora jingo Icons. E ora ei mi ta komprendé dikon Kòrsou ta kaminda e ta, pasobra e kos no mester bai asina. Juist no. No. E kos no mester bai Pasobra nos ta asina. bringa otro No. to. Nos no ke gun Sí, pero otro, nos no no, ke pero luego mustra. me bringa otro, luego me bringa otro, si e e e e debut of algun fiesta no por haña un permit, no por ta asina i No, el pasobra hañ'é, ku el hañ'é e promé instante, pero ke a pasa durante di e fiesta, e fiesta mester kuminsá diesnor. Anto e promotornan a traha un line-up. Anto einan e formashon musikal Hype, dor ku tabata bashí, no kier a toka. Fiesta mester a kaba tres or. Tambe Icons mester a subi dos or pa tres or den nan debut. Anto dor ku Hype no kier a toka, pasobra lugá ta bashí, e kon e bai te banda mitar di un piku. Anto asina e pone ku ora ku J-Yon a presentá, tabata ta den kibrá di mitar di tres. Bo ta comprende kico mi kimen? Anto einan Frecho Gomez, ku ta yu di Feco Gomez, a kuminsá move, e no por a keda kla. Anto Frecho a bel mi bisa mi ku tin un hende ku nos ta yama, pa straño ke ta sona awor aki, pero nos no poñ'é. E ta bèrdat na Kòrsou, no no poñ'é nunka, pero mi sa teñ'é semper. Anto bo por atendé oke pa nos? Anto mi a bel e hende. E hende di ku mi, bo di un kondishon, bo ta bisti bo paña, bo ta bai e fiesta. Anto ora bo yega fiesta, bo ta bel mi, anto mi ta bisa hendenan kiko tin ku pasa. Si bo no ta Ora den, bo haña anto ora e fiesta no ta bai dor. Ora bo haña e hende Anto ei asina kòrda mañana, aha. E hende ei, ora bo haña e biaha na telefòn, bis'é mi tin masha gana di entrevist'é. Ora nos serem sa bo ta ken. Pero bo P'esei mes konosé mi bo di ta ku bon bo, manera. ora bo, p'esei mes mi di ku bo, ora bo hañ'é, bis'é mi tin masha gana di entrevist'é. Sí, no, awel, anto e ora ei mi tabata na e fiesta, anto mi ta kòrda ora ku mi a drenta, Mi di si dies minuut a forma un bringamentu. Anto ora ei e ruman Achi, Achi Jansen bin patras huntu ku Mambi, anto el a bisa e gainan, e hòmber aki tin e fiesta boso responsabel awor aki. Si boso a bringa awor aki, e hòmber aki par'é no sa ku e awa. Ma si polis bini, a bisa nan par'é koroto no sa ku e awa. Anto ora ei mi a gosa e dos personanan ei, nan a papia ku otro, despues nan a separá nan, nos a bai dilanti bèk den e fiesta, e fiesta a kaba kuarto pasá e kuater ku e mitar di sinku. De forma Ami ei, si ai tin, ami pensa si tin su masha problema no. mes ku, ami tin masha problema ku e tipo di konai. Pasá paso e konai ta pone ku nunka Kòrsou no ta, no ta yega na un punto di hasi kos manera mester ta, semper bai ta keda ku nos tin ku yama esun, nos tin ku pasó esun ta bon ki otro, pasó esun ta konfia esun, anto nos no ta biba nunka mas riba pais ku regla ta regla. Anto, anto, anto manera mi ta bisa semper, mi ta yama danki na Eugène Rhuggenaath ku su ku lokal ke lasi ku mi ta na Hulanda pasobra abo sa kon mi a desaroyá mi mes aki na Hulanda awor aki. Hopi hende ta kere ku ta esaki so mi ta hasi pa bida, pero mi ta hasi muchu mas ke esaki. Pero ta dor di no ta kere ni konfia pa hasi kos manera mester ta, ami tambe ta na Hulanda bèk. Si no lo mi ta na Kòrsou ainda. Sí, pasobra mi por bisa awor aki, sí, awor aki esnan ku ta sigui nos e por ninga E por kore, e por dobla, pero tin un negosiashon tumando lugá entre Javier Gras i Lilo Sulvaran. Tin un Sí, negosiashon sí, sí, tumando nos a lugá. kombersá, nos a kombersá, nos a Ah, kombersá mas ku klaro. Loke sa bo si bo Mi ta ko- ninga. Tin un No, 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 negosiashon. no, m'a pasa, m'a pasa e fase ei kaba kòrda. E fase ei Ah. ta binti pico Di aña bin mi bèk tin den, negoshi. den mundo di prensa? No, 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 Di no, bin no, no, bèk m'a den pasa mundo e di fase prensa di skibí? No, ma ma pasa e fase di nenga ora ku tin informashon. Pero un ta mi tambe Ah, bis'el ok, tambe ok, ku lo ok. mi no bini bèk, lo mi no bini bèk full time, pero mi ta dispuesto pa yuda si kaminda ku mester yuda ku mi konosementunan. Anto esei ta depende e ora ku e tempu ta ei. Mendi si no tin e tempu lo mi no bai hasié, pero nan mi bisa feliz awor aki ku mi a bisa Lilo ku e siman aki, e weekend aki e ta tende di mi pa nos por papia un ke otro. Pero no ta nada di negosiashon asina grandi paso Ami gusta skibi, mi ta skibi tur dia, mi tin informacion tur dia. Ke men di, ora, si, si, awor den e caso mi ta Lilo, si Valeska mester app mi pidi un articulo of kiko ta di dje, why not? Si nos por yega na un comprendimento cu otro, why not? Pero, pero, um, e ta un cos cu ta den bo ta, pasobra si abo dicidi un dia bo ta stop, Mi ta garantisa bo ku bo no por sali for di e mundu di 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 publisidat kompletamente. E mundu aki ta kasi kasi un droga amo. Awor mi bisa bo, mi ta dje verslaaf ei ku mi a keda dos siman kasi ku tur dia mi tin gana di skibi. Pero mi tin ku Sí, ta mi tin asina ku ta. wanta mi mes paso dor ku mi a traha. kasi ocho aña ku nunka mi haña un dia, nunka mi tuma un vakansi. Anto e kos asina erg, Javier, ku hasta dia mi tata muri mi bai traha kon su manisé. Ke men mi dera mi tata mi bai traha kon. Asina verslaaf mi ta, pero mi mester siña ku bo tin derecho bo dia liber nan, bo tin ku tuma nan tambe. Anto te esei m'a siña e aña aki, kuater oktober mi a pone desishon, mi a tuma e foi fin di sètèmber nan ku kuater oktober mi ta tuma fakansi te ku diesshete, diesocho di oktober. Wende mañan ku Dios ke, djaluna mi ta kuminsá laborá bèk normal. Anto pa loke ta trata active, mi ta kuminsá ku Arturo i MC Monti a hasi un bon job i ta hasiendo un bon job. Nan a traha un bon team. Nos tin un bon line-up. For di Arturo mes shetor, despues bo tin MC Monti nuebe or, Jesnur ami huntu ku MC Monti, djedos or bo tin Arawon, te tres or, tres or pa sinku or bo tin DJ Black, anto di shete pa nuebe bo tin e hoben nobo ku a bini for di Radio Direct ku ta Elja Paulina, anto anochi bo tin ora e sekshonnan ku Cheryl ku ta Mayeta, Anochi Romántico, bo tin E Molino Farandulero, anto bo tin Ambiente di Fiesta, ku Cheryl a bin kuné, Fiesta Edition, ku ta dominando Kòrsou awor aki. Anto djadumingu bo tin DJ Gio, di ámbito di Comeback, anto nos tin tur dia di seis pa shete e Momento pa Dios, un ora pa Dios, a presentá, anto asina nos ta kana. Nos no tin notisia, ta esei ta e diferensia entre Active i loke Arturo a hasi último dos añanan aki, pa komo dies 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 oktober el hasi dos aña ta e e mobil e bus ku nos tin internet e radio un bus full un studio kompleto ku airco ku mene nos ta yega kaminda e kliente ta yega para nan hasi entrevista hende por bin kumindá nos ku tur kos bai bai studio bèk esei ta e diferensia Radio Active e aña aki nos a keda premiá komo radio di aña 2019 di Kòrsou. En mi ta pidi Dios danki pa nos e oyentenan di Active ku a karga e radio, e sponsornan tambe ku a karga e radio den tempu bon i awor aki tambe den tempu ménos bon. Sí, pues nos han, pues han a heri den notisia un tempu. So, ora mi tabata bini en Hulanda, nos nos ta den conversación e tempu ei. Ma mi pregunta ki nanan, pero no sera, um, kon ta ku tambú pa fin di aña? Tambú, gruponan di No, pero gaita, kon p'esei, esaki ta sí, move? P'esei mi ta bisa bo no, e e mal informashon ku diferente presentadónan ku Radio Emisora ta hasi, si bo ta skucha Active, bo sa ku for di luna di yüli nos a bisa ku e aña aki no ta bai tin tambú, no ta bai tin gaita, no ta bai tin karnaval. Be nos a bisa esei, no ta bai tin tambú, no ta bai tin gaita, no ta bai tin Menos a bisa esei for di juli. Ami ku MC Monte a bisa esei. Ke meno ta un kos, awor ke tur hende ka sa ku ta notisia nobo, nos a bis'é for di trempan. No ta bai tin pasobra e algoromashon di hende no tin mas ke tuma lugá na Kòrsou. Anto ta esei nan ta trata di hasi. Òf nan si e kaba pa kolmo, bo ta kere bo sa esei, no tin kas di kultura, ke mende tur kos a chòp einan kaba, ke mende no tin nada. Ke mende no tin kas di kultura, no tin nada ku por organisá nada tampoko. Bo ta kere ku partido politikonan ta bai haña sosten di gruponan musikal pa sera kampaña? Pasobra un di diskushonnan ku tambe tin riba Facebook basta amplio. Awor, nan ta bisa bo na ingles, Oh yes! Naturalmente nan ta bai tur! Mi ta bisa bo ku seriedat. Niun no ta bai ninga. Sea, niun ta bai ninga. Tur ta bati boka awor aki. Pero na final bo ta bai tur pará na e sede nan ta tokando. Tur, niun ta bai ninga. Niun no ta bai ninga. Ku nan ta bai hasié, ku nan ta bai duna permit pa hasié, mi no sa si esei tin mag. Pero ku yega asina leu ku Covid ta pa, anto ta bisa ok, bandanan por toka pa partido politikonan. Ami konosé partido politiko ku a firma kontrakt ku kuater banda, kuater agrupashon musikal pa sera nan kampaña. Tin ku dos banda, tin ku tres banda. Ke men di a firma kaba, ke men di señora no firma tòg? Ke men ta bisa bo ku outoridat ta firma kaba. Tin bandanan ka firma pa nan presentá será di kampaña di algun partido polítiko. Partido polítikonan ku ta eksistí kaba, anto partido polítikonan ku tin bai gòk ainda e preelekshon, anto ku ta bai elekshon dje diesnuebe di mart. Ke men mi ta bisa bo. Ke men firma, firma, sin sa ku nan ta bai hala e ocho shen piko voto. Sí. Pa bai elekshon. Ma ya na Pero firma ta esei nifiká ku ta nifiká ku músikonan tin ku ban man ku ami bisa bati, bisa ku no, bisa ku si riba Facebook, pasobra al final si e tuma lugá ta nifiká ku nan ta hasiel e tòg. Na mi splika bo asina aki. Ah, ami ku bo ta toka den den Kora i su band. Ami ku bo ta bisa nos ta toka e koi, pero doño di e banda a apseptá kaba. Anto si ami toka timbal, ora bon ke toka fásil no, mi ta bel Pito bin toka. Si Javier ke toka bas, fásil, mi ta bel John John bin toka bas. Nos ta kome to. Kla. E banda si, e nomber ta wòrdu soná, e banda si ta toka. Ke men si e músiko i no bai, te a pèrdè su pan. Anto na e momento aki, niun músiko no ke pèrdè pida chipi chipi ku ta bai drenta aki. Pasobra e ta bai bira, mi ta bisa esaki tambe, 200%. Ke men si e músiko i tabata kobra shen florin p'e tokai, e ta haña 200 florin p'e tokai. Asina e kos ta bira. Pasobra ta high season pa e formashon musikal. Ta temporada haltu pa formashon. Meskos ku jump in ku jump up, prijs a subi, temporada di kampaña ta meskos, e prijs a subi. E ta bira 200 Ya, por shento. significa ku mi ta kere Men nan men sa bon ingles? Oh yes? Tena ku ta Sí, bisa. nan, e nan, nan ta bai, nan ta bai Exacto. sa bisa saka e grabata tambe pasobra ku di mes ku no tin karnaval, no ta bai tin e e e e jump up nan ku jump E in nan jump ke in, pa e toka. jump up nan. Nan di gusta kier Tena bek ku den ta otro kaminda. Juist. Anto nan ta bai toka. Sigur, sigur. Sigur, Nan ta sigur. bai toka, 100%. Para, na mi, na mi hasi bo pregunta aki, bo tambe a haña informa, of a, bo tambe a haña invitashon pa subi lista? Sí, Como ku den anto nan mi prensa bisa, di hopi hende ta hañando informashon, ta haña invitashon sí, último temponan aki. nan mi bisa bisa aki ku semper di mi bida ku mi a depositá mi konfiansa ku mi por hasié na Kòrsou, mi a hasiel pa un partido. Un partido ku mi tata a yuda funda. Anto e partido ki malu òf bon, pa kara di mi tata mi ta sigui vot'é. Anto nan a aserká mi pa mi subi lista, es mas, no subi lista subi lista, pero pa bira lider di e partido. Anto mi a ning'el pasobra mi no por a tuma e koe, mi no no tin e saber ei, ni mi no ke ta un sabelo todo por nada tampoko. Ku ta Partido Democrático. Partido Democrático. Mi ta mi ta un partido, mi ta un yu, mi ta un krachi, yu di un krachi. Mi tata ta un kofundador di Partido Democrático, ta John B. Van Eijten. Anto e ta keda mi partido te den mi kurason. Ke men, kiko ku pasa e voto ei, anke ku nos no drenta gobièrnu si òf no, esei ta e voto ku di parti di mi tata, Partido Democrático a daña tanten ku mi ta na bida ku forsa salú. Esei ta di djeta. Mi no ta mishi ku mi tata su voto. Esei ta di djeta. Pero si mi no ta bai pasobra mi no mi no tin e kalidat ku mi papa defuntu tabata tin. Mi papa defuntu a a nanse ku esei. Mi papa defuntu ta tin un don di farandula, ekonomia, deporte, bida di Kòrsou noturno si òf no, e konosé tur hende. Den su tempu Kòrsou tabata mas chikitu, mas tiki habitante, e tabata konosé tur hende, tur hende konosé mi tata, e por hasié, pero ami no por hasié, e banda si mi no por sigui mi tata su pasonan den mundu di di Sí, mas un par di app aki nan, Pero mas un si par di app su aki nan. voto, el a muri bai for di 2016, 2017. Sí? Mas un par di app aki nan ku ta bisa mi el a heredá, el a heredá su tata su memoria bon di historia. Bon yu di su tata, asina el a wòrdu kriá. Um, tu hende ta bisa ki nan ku su tata tabata amigo ku bo tata, nan bisa ki nan uh, defunto Kachimba tabata amigo ku Yombi, defunto Yombi van Eyter, uh, antes nan aya. Tambe tu músico um, Angel van den Berg, e persona ei su tata tabata yama den pasado ke men di sigur sigur ta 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 mi mi por haña of mi por konfirmá lokual ku bo ta bisando awor aki. Te ta bisando ki nan si bèrdat nan ta demokrat del alma. Sí, sí. Ok. Anto ami no ta kita su, mi ta kita mi tata, pasobra mi mama, por ehempel, mi mama ta un boneriana, e ta UPB, e ta Partido Union Boneriano, pasobra e ta un laso ku nan, despues el a bai na Kòrsou, el a bai forma ku Mingel Curiel, pasobra nan ta boneriano, di un manera of otro, nan ta un laso familiar ei abanda. Pero ami si ta keda ku e e voto di mi tata, Mi no ta duna nun hende e pasobra ta di dje ta, ma nan se tende mi tata ta papia di demokrat, mi mes tin sinkuenta i hopi, ta den yega e rumbo di para den rei mi ta, bo sa kua rei mi kimen ku bo? Ya mi sa kua rei bo ta ku kimen, si. E rei di pensionato. Si, si, Kimen si, mi si, no, si. mi Bueno, no pero ta nan ta bole subi awor si, nan ta bole subi edad, bo ta wak un aña mas. Ora mi ta wak un par di aña mas, si, ora ta mas Nan miyo. ta bai, nan ta bai seis, nan ke bai seis shete kuné. Ah, anto ora si mi ta wak hopi aña, ora si mi ta wak mas. Anto ora mi ta, mi ta, mi a lanta tende mi tatanan ku reunion na kas ku tur e konai e tempu ei anto mi no ta bai kòrta su liña ni kòrta su soño. Asta ku tempu ku mi a bin Kòrsou ku tabata tin un frikshon entre mi tata ku miembronan nobo di Demokrat, mi tata a bai yora esei ka Errol Cova ku ta bon amigu di dje, anto despues mi tata bisa mi ora ei ku e mester mi yudansa pa nos ban buska e krachinan. Anto huntu nos tabata bai diferente kaminda buska hendenan di edat ku tabata demokrat. pa bin reunion pa ban lanta Democrat bek te ku Democrat a drenta ku asiento. Sa bo ta kòrda ku ei? Ku e meneer George. George, Norman George. Sí. Norbert George. Sí, ku nos a drenta bek e ora den gobièrnu. Ke men ten nan ainda i mi tata a muri i Democrat a derele ku honor tambe na su entiero. Ke men e voto ei mi tata por keda konta kuné, Democrat por keda konta kuné te na momento ku mi ta na e mundu aki e voto pa Democrat. Sigur, sigur. Ey, Cora, nos a bula, m'a pensa nos a plania un ora, un ora y diescinco minuto, nos ta casi yega un ora y, nos a bula un ora y cuarenta minuto aki caba. Mi ta masha contento, mi ta si basta luna mi cu bo ta conversa, por fin bo por a logra, nos por a logra di ta hunto riba e plataforma aki asina aki. Hopi informacion, hopi cosnan cu mi ta kere a shock hopi hende awe den mundo farandulero. Ami ta keda busca ke tu bay con ta haci build up bek, con ta haci lanta. Ho ora mi ta den e ambito politico mi ta bisa mi ta papia hopi di enseñansa pa modo cu por hinca e parti di farandula artistico den scol pa nos por alsa e nivel di di farandula, e nivel di economia cu nos tin pa esaki. Pero ora mi scucha bo y tur loke nan bo contami aki, mi ta kere primer cu nos yega na nos mester cuminsa na traha riba union, traha riba nos hendenan, anto caba nos por bay cuminsa wak con ta haci build up farandula di Corsou. Palabra grandi. Na final mi ke bisa bo cu mi ta a caba di skibi e buki di tumba cu mi tabata skibi, cu ta yama E Merece, e ta dedica na mi tata defunto Jombi Faneyte y Harry Zimmerman. Tur hende sa, tur hende cu conoce mi sa e lazo cu mi tin cu Harry Zimmerman, defunto Harry Zimmerman. Na na dos e ta bay worde dedica. Anto e buki ora cu mi ta wardando riba Feco, cu tin cu haci un algo, anto pa despues Feco mes caba di controla cu tur cos ta bon, so awor cu e sistema cu coma, cu no coma, cu yen cos, anto e tin cu caba di wak anto pa despues djey nos bay cana e caminda pa wak sponsor pa e buki drenta drukkerij anto pa despues e buki sali. Pero ta un buki cu lo bay tin cosnan cu a pasa den festival di tumba cu nunca no kier a tribi di papia di dje, ni skibi di dje, pero den e merece bo ta bay sa tur e bonan. Masha tur cos mes den e buki e merece. Nos ta warda riba e fecha cu esaki sali, bo por conta cu nos lo promove sigur riba Facebook e pagina di Vista Waki pa bo. Un placer pa conversa cu bo, Javier. Sigui ki bon trabou. Mi ta bolbe bisa bo trobe danki cu na 2014 bo a cambia mi pensamento. Señor, ora asina ki ta te net un aña lo mi a labora den mundo di prensa. Ke mi sinta bo ta pa bo, lo mi a cambia di decision. Enton mi ta un persona mi ta cambia di decision masha lihe mes, pero e palabra cu bo a pone te awe e ta funciona. Y ta esey a pone ke barera cu mi tin cu tur mi popchinan cu nan ta yama e hendenan ku ta duna bo informashonnan, tur mi fuentenan ta pará stabil i tur por drumi tur anochi trankil paso ani den mi graf nan por pone un grabashon ku mi ta saka nòmber di Noen. Mi ni esei Noen no pone nada for mi. Sigur, sigur. Hey, thank you. A mi ta un placer. Bia, shonan, shonan, mi ta sera mesora tambe word aki. Mañan ku Dios ke nos ta bai tin e cross posting ku Karil Monte, kende ta bai duna nos su promé masterclass. Esei lo ta dies or djanochi di Hulanda, esta kuater or djatardi di Kòrsou. Ke mendi keda pendiente p'esei, nos lo ta live mañan ku Dios ke ku Karil Monte. Pa loke ta trata ami òf Netty, nos ta e bèk ora ei djamars próksimo. Djaluna nos ta pendiente pa wak si nos ta haña e hóbennan pa hasi e programa un bes mas. Chau chau!